আমাকে বললেন, আমাদের বললেন, বনভান্তে তো মারা যাবেন না, অমর। কারণ আমার নাতি পুতিরাও বনভান্তেকে দেখবে, বনভান্তে তো বলেছেন। আমরা তখন সে বনভান্তের সে বাণীকে আমরা বুঝি নাই, কিন্তু এখন আমরা বুঝি, আমাদের নাতি পুতিরাও বনভান্তেকে দেখবে। বনবিহার, রাঙ্গামাটি বনবিহারে গেলেই দেখবে। সেটা উনি জীবিত অবস্থায় বলে গেছিলেন। বনভান্তে যে অবদান, সেটা এত অল্প সময়ে বর্ণনা করা বা ব্যাখ্যা করা সম্ভব নয়। তাই আমি আর বিশেষ কিছু না বলে বনভান্তে এই শিষ্যমণ্ডলী আগমনে আমাদের এই অঞ্চলে যে সাড়া করেছে, আমাদের যে কর্তব্য, কি দায়িত্ব, আমাদের ধর্মকে বনভান্তে পথ অনুসরণ করে, তার আদর্শ অনুসরণ করে আমাদের কি করণীয়, সেগুলো যেন আমরা সবাই ঐক্যবদ্ধভাবে পালন করে এখানে এই অঞ্চলে সকল সম্প্রদায়ের মধ্যে শান্তি, সমৃদ্ধি স্থাপন করে সুখী সমৃদ্ধ সমাজ যেন আমরা গঠন করতে পারি, এই আশা ব্যক্ত করে তথাগত বুদ্ধকে আবার প্রণাম জানিয়ে, শ্রদ্ধেয় বনভান্তেকে প্রণাম জানিয়ে এবং অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘকে আরেকবার প্রণাম জানিয়ে আমার বক্তব্য শেষ করছি। সবাইকে ধন্যবাদ। Punnarthi lok, ama ei dol ukko pandal baneye, moncho soho. Te ibe muloto dan gojje, ortat jibe sroddha dhane dol ukko pandalo bidire ami boi agi. Ibe olode ama College nibasi Babu Shaktinanda Changma dai, te oi ei sroddha dan di, ei je pandal-lo dol ukko pandal baneye, ei pandal-lo ta sroddha dane ami ibe tullei. Ar arekkan hoda olode punnarthi lok, ei je jagaan, je jagaganot ami boi agi, je buyani, ei buyanir malikko olode mor aju Bibottaron Kisa, te do sorgiyo oye, ebong tarayo ei jagaan, ei jagaganot jeno punno guri pari, se subidean tara guri diyon. Tararo onek punno obo. Pasapasi tarao ecche ei punno onusthananot tarao sorik oyon di. Tara jidukko porolokgoto oyon, tarar attiyo ma bap soho jarar porolokgoto, tarar uddesho gurinei tarao ecche Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan ebong biswo shantir pegoda uddeshe tarao package dan gotton. Ar pasapasi arekjon bektigoto dan gorer, songho dan gorer, sibe olode ei Upali parattun Koli Kisa, te porolokgoto tar, ta, mane jidukko porolokgoto oyon, tarar uddesho gurinei songho dan gorelli teyo. Ar pasapasi ami idu jai jukol gocche amar sarbojonin Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, hajar bati dan, paniyo dan soho biswo shantir pegoda uddesseyo ami tenga dan guribong. Ar kisukkonor moddhei ami anustanik bhabe sroddheyo bhante daiye janar loge loge punno haman suru guribong. Te thik age, punnarthi lok, ami suru guri bhante daiye ette hoito tara porendi join guribakke, ami age udbodhoni ganno loi suru guri. To punnarthi lok, amar udbodhoniyo dhormiyo songitto gei sunebo Juli Puru Marma, se ganno sur diye Ananya Chakma, ar ganno likke Sumati Ranjan Chakma mastor da, keyboard bajenei ejal dibo Aremong da, mui silpi Juli Puru Marma dagire tara ganno gei sunebattei hojoli gorongor. Hello, hello. Ecche ei dhormo gitto gebar agendi mui Tothagoto Gautam Buddhore noto sire ajur guri bondona gojangor. Se porendi mui dhormoreyo ajur guri bondona gojangor. Se porendi amar bekkunor ajur sroddheyo porom pujjo Bonobhantereyo ajur guri bondona gojangor. Se porendi indi monchot upobisto agon amar dangor bhante dagi bhikkhu songho, toma bekkunoreyo mui ajur guri bondona gojangor. Se porendi indi punnarthi lok upasok upasika tumi eccho indi punno onusthanot, toma bekkunoreyo ju ju nomoskar, sroddha moitri janeinei ecche dinne dhormo gitto mui pogodang gotto jangor. punyor ham guribo, gojim Buddhor dhormo sadon, mili dibar ajaloi, Bono Bhanter sicchune, gobin sroddha bichechchoi. Punnarthi lok, bekkun jai jukko loilo, ami ekku Panchashil loni porisuddho obong. Panchashil prarthona guribattei hojoli gorongor Babu Purnendu Bikash Deandagire Panchashil prarthona guribattei hojoli gorongor. Hello. Bekkune ami ek somare hobong, senotte gurinei hojoli gorongor. Age tinbar Namo Tassa bo hoi. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ami Bonobhantere ei bondona guribong kono. Appamatto satimanto purisadullabho, buddho putto Bonobhante ariyo puggalo. Gahana araye vihariṃ dvādasa vassāni, dhutaṅga sīla vimala digha ekacāriṃ. Asesa dukkhero muni buddha ñāṇa lābhiṃ, tassa rakta kamala pade sirasā namāmi. Appamatto satimanto purisadullabho, buddho putto Bonobhante ariyo puggalo. Gahana araye vihariṃ dvādasa vassāni, dhutaṅga sīla vimala digha ekacāriṃ. Asesa dukkhero muni buddha ñāṇa lābhiṃ, tassa rakta kamala pade sirasā namāmi. Appamatto satimanto purisadullabho, buddho putto Bonobhante ariyo puggalo. Gahana araye vihariṃ dvādasa vassāni, dhutaṅga sīla vimala digha ekacāriṃ. Asesa dukkhero muni buddha ñāṇa lābhiṃ, tassa rakta kamala pade sirasā namāmi. Bhikkhu sangha bondona. Okāsa vandāmi bhante saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Pujjo Bonobhante pori bandanai, jara tar sasonor mul hudo baneye, orthat Pujjo Bonobhante sisyo songho pradhan, Sroddheyo Praggalongkar Bhante, 76 polla sriji jonom dinnore dole dale sroddha janebatte e jabot thik oi sroddha janeye, hintu ebaro hello, jokjito guri sroddha janebatte Pujjo Bonobhante sisyo songho Bangladesh name ami je Bonobhante sisyo sangotonik bhabe ham guri, sei sisyo songho pokkottun ei jukkol gora oye. Adi adi jaga jaga. Indesoro guri guri dhormo hobor dinei bhante sroddha janana, sei ongso ijebe icche tomar ei sagalabot pindodanor, pindosoron ar pindodan goronor pala je binye pindodan goccho, erpore je somosto danor karjokrom guribatte matro sile protistito ola, sile protistito onai jormo sidu jeddur dol guri paccho, se onusare punyo lab guriba. Aro dan guribar age nijo sugotte, oporo sugotte, pittimi bek poranbola sugotte, hakkon bekkune milinei moitri bhabona guribo. Moitri bhabona guribatte je mone mone age nije nije mui sugi odung, nirogi odung, bipod mukto odung, dukko nei odung, sotru nei odung, ei sugi sugi odung, mono sugi sugi odung. Erpore jara tubeyo, jara bekkuno sugotte, ami bekkune sugi odong, nirogi odong, bipod mukto odong, dukko nei odong, sotru nei odong, ei sugi sugi odong, mono sugi sugi odong. Erpore je somosto biyadi hale ohale roge soge puri mori jeyondoi, jana ojana sigon dangor hai durot dekke no dekke pittimi bek poranbola sugotte, pittimi bek poranbola sugi odok, nirogi odok, bipod mukto odok, dukko nei odok, sotru nei odok, ei sugi sugi odok, mono sugi sugi odok. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata sabba buddhanubhavena sada sotthi bhavantu no. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata sabba dhammanubhavena sada sotthi bhavantu no. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata sabba sanghanubhavena sada sotthi bhavantu no ti. Sadhu, sadhu, sadhu. Tomar ekkune milinei pindodan dena, pindodanor je punyo oye, se pore sil loye, sil lonei jar mui sitto jate dur guri pajjo, sil onusare punyo lab gojjo. Er pore nijo sugotte, poror sugotte, pittimir bek poran bolar sugotte, ekkun moitri bhabona gorila, ekkune gorilong. Ei moitri bhabona gorana ja ja punyo oye, ei punyo sumudro jabot ja punyo gojjo, ei punyo phol bhag gurinei mor ji bajje bek jatigon dubot tole sukhi odok, obhabot tole obhab puron ok, suge tole tara suk dinei barok. Ar tumi jara gottone punyo gorila, jara mone hone iye paron, sine paron, aro jibon abot bibot, harada ja rog bedi duk dorot tole sini hada jei, bekkune nirapod nirog sugomoi jingani lab goro, ei bor magi degong. Punnarthi lok, ama daniyo porboani utsorgo guribar agedi ami 5 minute porjonto biswo shantir tegoda udije tenga tulibong, sroddha dan tulibong. Shraddhaban, shraddha bhakti punnarthi, upasok, upasika lok, 1 second opekkha goro, 1 second ekka opekkha goro. Soddo somapto Shanti Dhormo Jatra goto hoile sej oye. Lokko uddesho ami tinen dagi modat. Ekkan olode Bonobhante porinirban janar por jare ami Bonobhanter sasonanore dharok bahok ijebe sorboccho podot poristito gojje. Ei Khagrasorir tomar gorbobodh Bonobhante sasonor jibe sisyo songho prodhan Sroddheyo Proggalongkar Bhante ejette porsu din tar 8 February 76tomo subo jormodin. Sei jormodinore ottonto monot ragebar moto, sriti juri ragebar moto ami Changma hodai soge mui dege para, monot ragebar para, senne oitihasik bhabe Bonobhante Sisyo Songho Bangladesh pokkottun kormosuchi atot loye dirgho prai 70 kilometer pot adi enei tare ami jothajoggo shraddha, bondona ebong tar jormodinore gourab ujjol guri dibatte ei podojatra. 2 nombor olode todaninton Buddho adi adi shoto hajar kilometer porjonto pari dinei shantir bani prochar gojje, dhormo prochar gojje, sari arjo sotto mili di, sei oitijjo, sei sanskriti punorjagoron gori dibatte amar sen ekkan lokko uddesho. Ebong 3 nombor, ami ekta solat bibhinno jagat podojatra moddhe ahar, Hindu ahar grohon gocche, sidu tara dayok dayikar je jiddur samortho age dan dokkina gocchon, amare dan don, oneke daru dan don, oneke paniyo siyong, oneke tenga don, bibhinno bhabe je dan gocchon, sei danor orthogun ami pujjo Bonobhante Lalito Sopnoan je sorboses bhikkhu songho totha dayok dayika boddo porikor se somapto guri dibong. Sei hamanot ami amar sei theng pada duk, rokkana duk, rokto jora, porishrom ami sei pujjo Bonobhante Lalito Sopnoan poripuron guri dibatte Rajbon Biswa Santi Pagodabot tumi ja amare do, sot ami bekkun utsorgo guri dibongoi. Ei somare jodi ei muhutte aro jodi aro ei punyonot somar obatte so, ei punyonot ejal dibatte so, ebong pujjo Bonobhanter sopnoanore bastobayon guribatte aro tumi jodi ibet ujeibatte so, tahole kisukkhonor moddhe ei je kisu iya amar master sahebe je ghosona guri di, sroddha dan to ongshogrohon gurinei punyo ongshogrohon guri paro. Iyen olode amar tomar sidu protyasha ragi. Punnarthi lok, je ja pare samortho onujayi ami 1 tenga pari, 2 tenga pari, sen guri ei Biswa Santir Pagoda uddesho gurinei tenga dibong, sroddha dan dibong. Tuli purele bekkun ekkan jagat egottor goro. Tuli purele bekkun egottor goro. To ami ekku utsorgo guribong. Utsorgor soddo bhante amar utsorgo porbor moddhe age sarbojonin Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, hajar bati dan, paniyo dan soho biswo santir pagoda udije tenga dan, ar bektigoto dano moddhe age ei jaga malikko proyato Bibhattoron Kisar tar poribar borgo toppettun tara Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan ebong biswo santir pagoda udijeo tenga dan gotton. Upali parattun Koli Kisa tar porolokgoto getigunor uddesho guri te songho dan gorer. Ei danani bekkani utsorgo guri dibattei Nani sorottun Naniesor Purboram. শ্রদ্ধাবান, শ্রদ্ধাবতী পুণ্যার্থী উপাসক উপাসিকা lok, এইমাত্র ঘোষণা মঞ্চত্তুন যে সমস্ত ঘোষণাগান guri dilak, সামগ্রিক পর্যায়ে সংঘ দান, অষ্টপরিষ্কার দান, বুদ্ধ মূর্তি দান, পাশাপাশি ব্যক্তিগত namani উচ্চারণ guri de oye। Sei, sei যাবতীয় দান অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ du guribattei মানসিকভাবে প্রস্তুতি lo। এই দান তোমার জন্য দীর্ঘকাল হিত সুখ সাধিত হয়, এই মনন ভিতরে উৎপন্ন করো। এই দানর দ্বারাই যেন জন্ম জন্মান্তর আয়ু, বর্ণ, সুখ, বল এবং প্রজ্ঞা লাভ হয়। এই দান যেন তোমার ইহকালেও আয়ু উন্নতি, সুখ সমৃদ্ধি লাভ হয়। যে যে কর্ম গরর, লেখাপড়া শিখিয়ে, duk kam guriye, duk kam guriye, ব্যবসা, ব্যবসা guriye, রাজনৈতিক, রাজনৈতিক guriye, পরিবার, সমাজ চালিয়ে, সমাজ চালিয়ে, বেক্কুনর যেন সার্বিক উন্নতি হয়। এবং এই পুণ্যর দ্বারাই তোমার মাতৃকুল, পিতৃকুল, যে সমস্ত জ্ঞাতিবর্গ মরি জিয়ন, অগাধে, অপথে, অসময়ে, jidu thedakko na keno, ei punyo lab gurinei jeno tara sukhi odok. Ei punyorir maddhome jabotiyo apod bipod, bhoy ontorai, pibola, hara doja, bekkani hada jok. Ar bishes mui sobcheye je bor maga bajedong, hono na hono jonmot tumi ekdin ama dokke bhante oba. Jokke bhante oi paro, amare tumi jemni sari posto dan dinei di, tumi amare jemni dei seba dor, tumiyo senne bhante ole jate se sebagan tumiyo ama dokke amattun bej o para, se bor makko se ekkuni. Karon bhante oleyo lage do. Haje se boran maje moddhe makko. Ebong ek kothai je ami sorboshesh jiyen bor magi, ei songsar dugottun turi jana, orthat nirban suk, sen jana bekkunor hono na hono jonmot lab oi. Ei protyasha ragenei tumi jemni dan guriba, temniyo amar ashirbad thelo. Shraddha gurinei Buddhore namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa honei Buddhore obhibadon goro. Prothome Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ devamanussānaṃ sabbañātīnaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya sabbadukkha mocanatthāya imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ demi ca. Idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ devamanussānaṃ sabbañātīnaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya sabbadukkha mocanatthāya uddesse imaṃ bhikkhaṃ, imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi pūjaniyo bhante saṅgho nijor aa gedi gutti debo maneyor hito suk bek dugottun mukti lab guribar uddesse ei Buddho murtibo onuttor punnokhetro bhikkhu songhodu debo maneye pujibatte dan gorir. Ei danor punyor phole bobissote bodhi gyan soho nirban labor hetu jukko lo. Sadhu. Tarpor songho dan ar osto poriskar dan ek somare hoi didongor. Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ devamanussānaṃ sabbañātīnaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya uddesse imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha attaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me attaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ devamanussānaṃ sabbañātīnaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya uddesse imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha attaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema pūjema. Idaṃ me attaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi pūjaniyo bhante saṅgho nijor aa gedi gutti debo maneyor hito sugotte ei hana dana soho habor sugor ebong osto upokoron onuttor punnokhetro bhikkhu songhodu dan gurinei puja gurir, puja gurir, puja gurir. Aro ei osto poriskar danor punyor phole bobissote ejo bhikkhu honar logot togot rong habore bhante obar hetu jukko lo. Sadhu. Kissukkon age tumi jei pegodabor uddesse je jiddur samortho age sebabe dan goccho, siguno utsorgo. Mayaṃ bhante saṅgho etasmiṃ Rajbon Biswa Santi Pagoda nimmana kamme taka dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ sabba sukha sampatti patilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ devamanussānaṃ sabbañātīnaṃ hitatthāya sukhatthāya uddesse etasmiṃ Rajbon Biswa Santi Pagoda nimmana kamme taka dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ sabba sukha sampatti patilābhāya saṃvattatu nibbanassa paccayo hotu. Tatiyampi pujoniyo bhante songho nijor aa gedi gutti debo maneyor hito sugotte Rajbon Biswa Santi Pagoda uddesse tenga dan gurilung. Ei danor punyor phole bek sugo sompotti lab gurinei bego seje nirban labor hetu jukko lo. Sadhu. Mayaṃ bhante saṃsāra kantaro sabba dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya pujoniyo bhante songho songsar hudona peye dugottun mukti lab gurinei nirban lagot ebatte kormo, kormo pholore bicches guri buji mane aoj guri Trisoron soho paccho niti buji lonei amar ei jonomor, agor jonomor, mori jeye, deda peye, ma bap, sor suri, aju nanu, posa, neng mok, bei bon, gedi gutti, song somajje, kolyan mitro, aro pittimi bek poran bolagunor hito suk, sorgo lab soho nirban labor odik guri ecche amar Buddho murti dan, Sangho dan, Osto poriskar dan, Rajbon, Biswa Santi Pagoda uddesye tenga dan soho pindu dan soho nanan babotte daniyo jinis bhante dagidu pani dali utsorgo guri. O bhante, Sangho, ei punyo ongso ami soho bek poran bolagune bak penei sorbo dukko, sorbo bhoy, rog, ontorai, upodrob, pibola, hara doja, ei punyor darai bekkani bojjokko. Sadhu. Pani dalo, jara jara pani anno. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Ami ecche ja ja punyo gurilong, ei punyoani penei je amar mori jeye bek gede gottegun sugi odok, sugi odok, sugi odok. Sound system ekka dangor oye de, dogor. Ekka sound system ekka samanyo home. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ, ojol jagattun jemon tolendi pani nal adi jai, thik sedokke ami gurilonge punyoaniyo amar mori jeye gedi berattunottei ei punyoani bajadi udokkoi. Sero hitte sigon dangor sorasori nittun pani nal adi jei dangor sagoranire boron goregoi. Thik sedokke ami gurilonge punyoaniyo amar mori jeye gedi berattunottei, mori jeye gedi hudummogunor obhab onotonani ei punyor darai pori udokkoi. Ecche amar loi ja punyo sompotti joma olo, ei punyoani penei je debotagun, buddhun, perettuno sugi odok. Agajot, madi pittimit je somosto dangor dangor riddhiman debotagun, buddho rajagun, jokkho rajagun, nag rajagun agon, tara amar ei sompottiyani bak penei je Buddho sasonan, Buddhor ubodejani amare aro onyo jonoreyo jonoman rokka gottok. Ei punyor sottor probabe jorme jorme murukho, ogyani, papi, okritoggo manuj ama somare egottor no odok. Jedok din song nirban lab guri no pari, tadotturi sadhu, sot manuj, gyani, pondit manuj ama somare somane egottor odok. Nirban no jai song ami jeno dhormo punyo bicchej no jeye, mittha dristi no odong, sommok dristi oi tedong. Gyani guni manuchchune bagini gojje dan sil bhabona, ei gom hamani ami je guri pattong. Ei punyor sottor probabe jorme jorme dol ro rube ronge dhoge dage oi pari. Ami begottun bej dangor ojol dol ghor giritti sosa gojje dhon sompotti penei pei jeno goda jonoman suge hadei jei pari. Nirban no jai song, bek dhormoani sigine sigi, sikku onei, sagoro dokke gombhir, mohagyani o tejoban oi pari. Sekke dalle soro bidya, ei sogan ojol gyan pei tedong. Amar ei punyo sompottiyani debotaguneyo bak penei pei okto mojim rojjor didine madi pittimi dhone danne phule phole bhori udok. Proja paliye raja montri uno dharmik odok. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Amar ei dan, ei sil, ei punyo hamor shoktir darai kamo trishna, bhobo trishna, avidya trishna dhongso onei porom suk nirban labor hetu joggo lok. Puno jormot preto hulot, himano hulot, norogot, obisi norogot jormo no oi. Madi pittimi aro sorgottun enei ei ama somare egottor oite lagi tumiyo amar ei kusol punyo hamani janilo. O madi pittimi belan junan, tumi jonoman amar ei punyor sakki oi thago. Imina punyakammena, ei punyor sottor probhabe pittimit bek poran bolagun suki odok, bek dugottun, boyottun, rogottun, ontorai, upodrob, pibola, paradojottun mukto onei amiyo hono ek jormot bekkune nirbanot jadongoi. Tomar bekkunor hitatte mongolatte, totha sokol prani mongolatte, Bhogoban Buddho nok bhagyosse mongol banittun moitri Metto Sutro pat guri dibong, bekkune sroddha guri huji mon doi suni thago. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassāno bhavato yakkhāneva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyametthakusalena yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye pāṇa bhutatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Saccavajjena sotthi te hotu sabbadā, etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sotokkon punnarthi upasok upasika lok, ami edokkon dhuri sile poristito onar pore daniyo porbo utsorgo gorana thum gurilong. Ei porjaye age amar ayojok komitir sommanito ahbayokor hiju boktobbo. Mui sommanito ayojok komitir ahbayok obosorprapto odhyapok Babu Modhumongol Changma dayire hiju hobattei hojoli gorongor. Ecche amar Boyosora Kola Matto pujjo Bonobhanter 200 jonor odhik sisyo songho pindocharon upolokkhe mohoti punyo onusthan ayojon gojje. Ebong ei onusthanot hobar agendi mui sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore ju janangor. Aro mui ju janangor amar Mahapurush Pujjo Bonobhantereyo ebong ejja ei monchot upobisto amar শ্রদ্ধেয় জনপ্রিয় মহাস্থবির মহোদয় এবং শ্রদ্ধেয় বিমলানন্দ মহাস্থবির মহোদয় সহ iyot amar অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ agon, tarareyo mui bondona janangor ebong ecche jara iyot amar punnottit ongshogrohon gojjon, uposthit oyon, tarareyo mui ju janangor ebong moitrimoy shubhechcha janangor. To ecche ei onusthanan asole amar shroddheyo Bimalananda Bhante hoide ki upolokkhe, to mainly amar sei pujjo Bonobhante prodhan shishyo songher prodhan shroddheyo Prajnalankar Bhante, Mahasthobir Mohodoy Bhante jonmodin upolokkhe ei punyo onusthan. To ami khub khushi oiyong ebong elakabasi ei onusthan tene pei khuboi gorbito, anondito ebong bekkun mone prane iyot uposthit oyon ebong jara uposthit oi no paron tarareyo mui antorik kritoggota janangor ebong sadhubad janangor, moitrimoy shubhechcha janangor. To jai hok, hoda hobar somoy nei. To ecche iyan ekkan ami Parbotto Chottogramot ekkan itihas mor mone hoi ami sristi gorlong. Ei dhoronor onusthan mor jibonot mui noyo degong, noyo sunong. Ei je 70 kilometer rasta Rajbon Biharottun ene Khagrasorit Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho ecchon, hub hosto guri goto hille tara sei podojatra sej gojjon. Brahmapur Bono Biharot ene tara siyot sej gojjon ebong pujjo amar Bhikkhu Songho prodhanore tara sonman janeyon. Te amiyo siyan sonman janei, ecche tar jonmodin sundor hok, sarthok hok, ei kamona gorongor bekkunor pokkottun. To ami mor bhikkhu pokkottun ebong ei elakabasi iyot atto noan elaka age, iyot banner-ot age. Tacharao ei banner-or baire bohu elakattun ecche ei punyo onusthanot ongshogrohon gojjon. Ebong jara jara ei onusthan goribatte amare sahajjo sohojogita, keu arthik bhabe sahajjo gojjon, keu manosik bhabe, keu ei kayik bhabe, bekkunore mui antorik kritoggota ebong sadhubad janangor. Tobe ecche ei onusthanan asole ami guri no parlong, jodi amar sei murubbi Babu Bibhushan Sisa mohosoyore mui bondona janangor, tar iyot onusthan oyon, uposthit oyon dijon Babu Bibhushan Sisa, Babu Dimen Sisa soho aro onek attiyo sojon tara ecchon ebong tarare mui ei jagan ami bebohar goribatte je onumoti don, setai amar committee pokkottun ebong district pokkottun, elakabasir pokkottun tarare mui antorik kritoggota ebong sadhubad janangor ebong tara ei punyoan goronor poripekkite tarar bohut punyo obo, tara obayottun mukto obak ebong mui mone gorong tara iyan tara soroniyo oi thebo ebong goroniyo oi thebo. Ei onusthanan Parbotto Chottogramor santitte ebong unnoyonotte, sompritte iyan ami gorlong. Ami mone gori ei onusthanor maddhome Parbotto Chottogramor osanti dur obo. Ami bekkune suge santiye nirapode jibon japon guri paribong, paribarik jibon, somostigoto jibon, jatiyo jibonot hono dhoronor bisringkhola jate sristi no oi, se iyan pujoniyo Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho je prarthona gorongor, ami jate Parbottobasi, somogro Parbottobasi, Bangal, Pahari, bekkune dole dale nirbhor jibon japon guri pari, sommaner sohit jibon japon guri pari, ei kamona gorongor. To jai hok, aro ama bhante ecchon, tarareyo mui bondona janangor. Aro ama ei onusthanot pujoniyo bhikkhu ecchon, tarareyo mui ei committee-r pokkottun, bhikkhu pokkottun bondona janangor. Jai hok, ami ei onusthanot guri paritte arekkan karon olode amar iyot Babu Shaktinandra Chakma ei pandal, iyan monsobo ebong onnanno pandal bo ta toyri gojje. tar darai te nijo puja horoj gurinei gocche ebong onek porishrom gocche ei onusthan guribatte. Todupori aro ekjon age amar Purnendu Bikash Dewan, tarao bohut porishrom gocchon ret din ei onusthan guribatte. Tachara ecche je elakar atto noan elaka ebong ei elakar baireo bohut jone amar punnarthi jara agon, tarare arthik bhabe, kayik bhabe, machonik bhabe sahajjo sohojogita gojjon. Hittey mui namani hoi nw parongor, bekkune hoito mui committee pokkottun, bektigoto pokkottun antorik kritoggota ebong dhonnobad janangor. Tara ayu, borno, rup, bol, progga utponno hok ebong porisese mui mone gorong ei dhoronor onusthan ami ja gorlong ebong ei onusthanot amar ekkan gourober bisoy, amar idu amar murubbi Professor Doctor Sudhir Kumar Chakma uposthit oye, tarpore abar amar MP prarthi Babu Somiron Dewan mohodoy, teo uposthit oye, ebong arekjon MP prarthi Babu Dharmajyoti Chakma mohodoy, teo uposthit oye. Siyano amar gourober bisoy, anonder bisoy. Hittey ami hubei khushi tara ene. Jai hok, amar ei onusthan gotte bohut hoyto somossya oye ba nana somossya oye, te truti oye, seni mui bekkune ekku khoma sangor, sei trutini khoma sundor dristite sebatte, ebong porisese amar ei onusthanor darai ami jate amar ei Srotapotti margo phol bekkune pei para, jara ejjon ba ei nw paron, tarao pan para. Ebong porisese mui porom pujjo Bonobhante ekkan hoda hoyede, siyan ekka hojongor, te thaotte ekkan onusthanot hoyede, amattun rag, hingsa, ogyan, tarpore ohongkar ebong micche dristi manuj no obatte amare upodes di diye, ebong jara ei upodessani mani balon, tara ei somaj, paribarik jibon, samajik jibon ebong jatigoto jibon sundor obo, sarthok obo ebong susringkhol obo. Sittey amattun rago gorana dorkar nei, hingsa gorana dorkar nei, ohongkar gorana dorkar nei, ebong micche dristi ona dorkar nei, ebong ami sittey amar ei onusthanan sei hisabe ami jodi porichalona guri jei, amattun ei formula gulo loi ami ham guribo samneyo, ebong porisese mui uposthit onuttor bhikkhu songho aro prarthona gorongor jate ei dhoronor onusthan aro samne ami guri pari para, ami ebong ei elakabasi onurod gorongor, hojoli gorongor, samneo ami ekottor oinei ei dhoronor mohoti punyo onusthan jate guri pari, siyani tumi bor magiba. Ta jai hok, porisese aro mui se Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhor bondona ebong pujjo Bonobhante re bondona ebong ecche onuttor punyokhetro bhikkhu songho bondona janai ebong amar punnarthi sroddhaban dayok dayika, sroddhaboti dayok dayika, onnanno attiyo swajon jara ejjon, murubbi jara ejjon, bekkuno aro ju janai ebong mottimor shubhechcha janai mo hoda iyot thum gorilung. Dhonnobad amar ayojok komitir sommanito ahbayok mohodoyore. Ei porjaye aro arekka dek badi gurinei hoda hobattei mui hojoli gorongor ei jagaanor malik, orthat proyato Bibattoron Kishar puo, Engineer Babu Pulok Jyoti Kisa dagire mui hiju hoda hobattei hojoli gorongor. Ecche pujjo Bonobhanter 200 jonor odhik sisyo songho soho pindocharon upolokkhe sroddheyo Praggalongkar Bhanter jonmodin upolokke ei je tara pindocharon oye, 200 jon bhikkhu, tara je sei Rangamatto hoite, Rangamatto Rajbon Bihar hoite Khagrasuri Dharmapur Bihar porjonto tara je mane podobroje pindocharon gollak, hotto sigar gurinei. Se upolokke ama iyot pindocharon onusthan, tarotte ar siyanor bebosta gora oye, je onusthan, je mohotipurno onusthan gora oye, siyanot bego pollendi mui amar Tothagoto Sommok Sombuddho Buddhore, Tothagoto Buddhore mui bondona janang. Mui bondona janang porom pujjo porinirban prapto Bonobhantere. Mui bondona janangor iyot ecche uposthit je punnokhetro, Buddhor onusari punnokhetro bhikkhu songhore, bishesoto Thailand-ottun ecche ei nangan holakke mone oi. I would like to express my thanks to Reverend Monk Samsa Bhante and his team also, who has arranged, participated in this long journey, starting from Rangamati Rajbana Vihar to Khagrachari. I would like to express my thanks to Dhammakaya Foundation for that. Ar sei somare jigun thubiyo, tumi sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika brindo, bekkunore mane mor iye ontorottun tomare moitrimoy shubhechcha, juju sroddha bisheshe tomare shubhokamona janangor. Te ecche bishesoto Bhante dairi tarattun, tarare mane bondona janano somare somare, se somare mor antorik bhabe otibo ekkan dhonnobad janebar iye mone hor. Iyenotte je tara ei je iddur lomba rasta Rangamatto hoite arombo gurinei iddur porjonto tara adine adi elak podobroje. Mane iyen do ekkan sen sadharon bepar noi. Bohut khetre hoyto mane thengot hoyto poja udi jiyegoi. Kintu tara tarporeyo tara elak hitte ei je sroddha nibedon guribatte tara ei porom pujjo Bonobhante porinirban praptir pore tar prodhan sisyo, prodhan sisyo sroddheyo Praggalongkar Bhanter jonmodinot tara siyot sorik obakke, tara dhonnobad janebakke, tara iddur iyot elak. Iyen amatte birat ekkan sikkoniyo bisoy. Karon ikke je dega jar, mane ei mob culture-o jugot gurugunore hono jone no manon ar ajkal. Mane hono jone noi, bohut khetre Ingreji mob culture-o ami jug dekke. Ei je hi dekke, dekke, mane ei je August-or, 24 August-or pore, se por pore je ghotona ghotte, ei se iyot guru thakurunore hono sroddha nei, tarare marodon, tarare chair-ottun lamei dedon, tarare bahir guri dedon. Ei je bhante une tara sroddha gurinei je 200 odik bhante tara je elak, tara guru, mane sroddheyo Praggalongkar Bhante jonmodin upolokke idu suri golakke, senotte mane iyen ekkan birat sikkoniyo bisoy. Mui senotte Bhante daire dhonnobad janang ebong aro besi gurinei bondona janang. Ta ditiyoto, icche ami ei je amar iyen je ekkan birat sujog, idukkun amar mo agar bokta, ayojok committee-r ahbayok, Madhumongol da, teyo hoise iye. Iyen do ama jibonot edikke iye ami no degi. Hintu je ami pelong iyen, mane iyen te amatte birat ekkan punyo. Te ei sujogkan dibatte mui bhante daire, tara je hosto sujog gurinei ecche, idu elak, indi botte andarot elak, senotte Ebong dayok dayika uno tara do suri gola. Mane emon mui dekkong ei line-ot, jerendi iye no hulor, tara je mane jarebar je jaga iye gocchon, siyot porjonto mane sariboddo bhabe daradon, siyot jaga no or. Ei siyen deinei dei mane monot ejo suk pudilo. Ar bishesoto judiyo borong ayojok committee sigun amare dhonnobad dedon de, ulto amare dhonnobad jana dorkar tarare. Ei punyo anot je, punyo hamot je amare tara surik gollak, ei jagar malik hisebe. Iyen do ekkan mane hoi para bina poisai punyo dan gotte, edikke punyo honne no guribo. Ami ekkan, iyen je ami ei subidan, ei sujokkan je pelong. Iyen do mane siyenotte mui ayojok committee idu, ebong tara je nije gai gottore hadilak, siyenotte tarare birat dhonnobad. Te bishesh kichu hobar iye age, hi age, mane bekkun jigun iye goron, chair oi paron je ami do bhante dai siyong na siyot ami aro surik obong. Ebong bhobissote ami jani edikke punyo ham aro ekotore guri pari, siyan mui abar bhante dai mui prarthona gorong. Ei, ha, tarpore Buddho dhormo ekko ekjone most probably ekko bokta hoye, prai nibu nibu je obosta. Subcontinent-ottun to prai ari jiyegoi se obosta. Se iyot ei je Bonobhanter agomon, iyen to birat ekkan iye, mane ekkan Buddho dhormor punorjagoron dokke. Tai ki ei je Americat 200 bhikkhu, ya, sorry, tara je sidu 19 jon bhikkhu je pod iye gotton, podobroje. Hoi hajar, 2000, 3000 kilometer jai, edo jur lamba iye, tara iye gotton. Bohut jone mone goronde ek dagi legodon, Facebook-ot likkonde hi, hodonde sittun bile onukoron gurinei ami guritti. Mane ama bhante une gotton. Mui siyen mone no gorong. Ami pindo sarana bohut agettun dhuri, ei je, mane, tara do hoito se iye idu, ei sedokke America dokke jaga, bor bor, birat birat se hoi para, ottalika dokke birat bor bor hiyongot, seni to tara suge santiye tara, ei siyot hoito dhormo chorcha gocchon. Ikke podobroje iye addon nei. Hintu se agendi ama Bonobhante, te je jare jare hoi bojor porjonto, eto iye gotte sela siyen mane ami jekke Bhantere iye guri, ama ayojok committee-tun iya, tanan kollol ba tem tem hoye. Siyan ekkore iye, te solan mui sunilunge hi 12 borso. Siyan mone hoi mottor bili mui mottun mone olode 12 bojor dhuri te mone hoi jaro delo. Ei je bone jongole moja hamor he he, hi he elo. Siyan no mane dhormor iyette punorjagoron. Dhormor punorjagoron bolte manuchchun tara sot pode nibetti. Iyan ar por pore ei je edokkani iye gurinei ami bhante birat bor, bhante je onusthanani ekkan ekkan introduce gocche, je kothin sibor dan, sibor dan gorana, hajar batti, hi nang hoi, 84,000 prodip dan, tarpor bibhinno time to time bibhinno je onusthan iye gocche, tar phole je birat guri procharito o arambo gocche. Se phole je sommuke ekjon ekjon bibhinno internationally iye gocche. Ta Vietnam-e uniyo degodon. Te recently ama somajje okko, Mrinal Kanti, Mrinal Babu Kolkata diyo Sakya gunor, Sakya convention oye sidu. Te siyo do mui mone gorong Buddho dhormo jagoron aro arekbar nuo gurinei. America siyan thele do buji pare. Buddho dhormo do santir dhormo, bekkune siyan ek bakke sigar goron. Ekke bekkune siyan mane onnanno iye jiyot hoyto bohut iya boron iye gotton, mane dhormo ani proti bitrishna nastik oi jadon doi. Hintu Buddho dhormor proti manjor dinke din manjor hintu shraddha bare. Siyan aro Buddho dhormo aro punorjagaron ami aro iye guri, nuo guri ami ei observation guri. Te ama bhante gun ek dagi ami bohut jone hintu ek dagi ami bodnam guri. Bhante unore bile ami ei je dhyan iye di, dan di, mane ortho dan, iye dan prochur tara pan bile, hintu binimoye tara ekko student, ekko gorib chhatro sibe poribo. Te sibette poribette bile ami se tara hono hissu dan no gorong. Te mui mone gorong bhante uno Buddhor je niti, se hintu drobbo dan noi. Iyot hintu drobbo dan ar dhormo dan bej kom age. Ei siyot te ek dagi mui emono dekkong, tara dhormo dan bolte mane drobbo dan iye siyeni ekjone siyot olode siyon iyot ei je danan siyan olode ei je gyan dan jiyen bujai ai. Gyan dan jiyen hon, jiyen bujon bohut khetre. Knowledge ar wisdom, gyanor moddhe bej kom age. Gyan ar progga. Ukko PhD guri guri te prochur gyan orjon guri pare. Kintu ta bidire progga, hi? Mui sedokke dekkong, doctorate agon. Kintu mot hene gucche gucche, mane siyen ekku sigon gureyo dibe boholong, siyo tattun bek progga thebo hoyto. Ei sedokke, ta bhantegunor ham olode gyan dan bolte knowledge dan noi, iyen olode hintu progga dan. Bhantegunor, tara ei. Ta ekku iyara judi, jemon ekku besi ete lega legi goronde, tara bhantegune ekku puje no don re, tara iyen hintu bhantegune jiyen amare don, etu sotto solibatte. Siyot judi ami se pode judi soli pari, gai gai ami hintu mane se iyot hintu ami gai gai hintu nijore nije develop guri paribo. Te progga ekkan mane ayotto gorana sanghatik ekkan kothin bepar. Jemon mui nijei bujong, mui ekko masters pass, ekkan nijore hoi para Londonottun MSc, Imperial College-ottun nam gora. Esottun mui ekko masters pass. Kintu mor oi proggar obab hi? Jemon mui nije bujonge, ei je mane besi ei je thela, iye, mas mangso hana, sorbijukto habar hana, siyan gom noi. Siyan mui nije bujong. Kintu thene hi obo, siyan mor proggar obab. Ei je ma buri, hoyto tui ke iye gotte, dhormo iye bujitte mujungedi doleyo buji nw parer. Mane edok tor petto dangor oi jiyegoi, tor iye gurinei. Te siyan ortho hi? Siyan olode mor proggar obab. Te siyan ortho bujar te tui porasona guri paros sotto, ami porasona guri pari sotto, bohut dur bar bar dur ugure jei pari sotto, sidin. Hintu proggagan siyanotte se porasona no lage. Gai gai tor nijottun, ekko hocche boholome manujo se progga nw pare. Ebong Buddho je te siyot progga dan guribatte jiyede te, mane dan iye, dan dibatte noi. Ei je progga dan gocche te, se progga dan Buddhore ejo porjonto mane koti koti manje tara follow gotton. Ei, hintu te ikke Onath Pindikor hoijone jano? Te gocche de drobbo dan. Te jibe progga dan guribo, tara baje thebatte, tara te aro ek guri progga jate di pare. Tare ami drobbo dan guri, te jate dole suge thai, suge thele te amare progga de. Ei jonne ami sedokke dan guri. Te jai hok, se iyeni ei hodani asole bhantegune tarai hobak. Mane ei siyan mui siyan mone gorong, bohut jone judiyo legon, tara legon, mane bhantegunor biruddhe, bono bhikkhugunor biruddhe legon, iye legon, mui honge, na, na, tara nam do olode se iyeni dan gorana noi, se dani oye, je hono jone sikke dan guri paron. Ukko jemon emon ki sikka danu, jen iye hodon. Se ekko teacher ekko sadharon ekko iye mastor ole ba rong bostro bihin bhabe se sikka te dan guri pare. Hintu jiyan jiyan dan guri no pare, proggagan. Bhantegune ei je silor niti, Ponchosilor niti, ini je dan goro, ini ekkan ekkan progga. Progga amar moddhe knowledge ar wisdom moddhe difference amar bujo guri. Ei. Te mui arekbar porisese, arekbar mane bekkunore bhante daire arekbar, mane punyokhetro bhante daire arekbar dhonnobad janang. Tarpor ayojok committee-re arekbar dhonnobad janang. Ebong bhobissote edikke dhormo ham arekbar guribong, aro guribong, miline barbar guribong. Ebong ami sot pode thebong. Ei ami jodi sot iye thei, nijere jodi ami nije no mari, nijere nije marana hidikke, jemon bohut khetre iye de, joto tenga poije jok se hono bepar noi, je tumi maximum siyo, bor manje posa huni. Ei agonde mane, iye, nesagrosto, heroin khor. Te se tara tenga poijer obab age na? Hoje tenga poije dan sini se, siyen hono boro bepar noi. Nole siyen boro bepar noi, progga olode boro bepar, progga danan. Ei se progga aro besi bhante jai, aro tara, aro besi tara socheton obak. In future mane besi guri jate progga sore pore siyen aro amara bujibak, amar dai dai guri. Ei siyen mui aja gorong. Ebong mane ei je iye hongor, ami je bhante daire dosarop guri, sedokke ami jate dosarop ami no guri parang. Ebong iye, bhobissote aro edik gurinei tara jate edik guri susto sorire thenei thei, ei progga danan aro besi guri bare neje paron. Siyan iye prarthona gurinei guri mor iye committee manuchunore arekbar dhonnobad janeinei mor boktobbo iye thum guri. Dhonnobad, hakkare. To punnarthi lok, amar asole aro hiju somoy age, jehetu 10:45ta porjonto ami somoy pebong. Te benne diborot ami tinjon bhantettun sodhormo desona srobon guribong. Tar agendi punnarthi lok ekka guri janei dongor. Amar bhante dagi jar udit gurinei tara sudur Rangamatettun Khagrasuri ama Dharmapur porjonto ecchon. Te siyanor ejanar uddesho olode siyan bhante hoi di, tarpore hoi dongor. Ama pujjo Bono Bhanter Sisyo Songhor prodhan, Rangamatte Raj Bono Biharor abasik prodhan, Shraddheyo Proggalongkar Bhanter 76 hebor sriti jonom dinor poidene amar je program ani age, ekka guri hoi dimme bana, susiyan. Amar prottek bojor ami guri thei, amar Dharmapur Rajya Bono Biharot, bishesoto 7 tarik hoite 8 tarik song, 5 din byapi amar program sole. Itimodhye Dharmapurot amar suru oye program ani. Te 7 tarik hoite pobitro Tripitok pat, siyen already bhante dagi suru gojjon. Te 7 tarik udbodhon gojjei. Te aro 2 din age, ecche ekdin ebong hille ekdin. Belle 7ta baje siyen suru oi, pobitro Tripitok pat. Siyen bhante dagi Tripitok pat gorondoi. Siyot ami punnarthigun siyot jeinei je ami suni theyoi. Ar pasapasi 8 tarik olode mul onusthanan. Te 8 tarik bhantere ekebare denyettun dhurinei, denye 5:30ta hoite ami bhantere phul dena suru guribong. Te bhantere phul dibong, se poredi 8:45tai ami monchot nejebong, se por hoite sara din byapi onusthan solibo. Ar Sibuli puja do age, Sibuli puja age, Durga puja bekkani age. To Jok, punnarthi lok, ekka ekka dhojjo dhoro aro, ami tinjon bhantettun sodhormo desona sunibong. Bego poilendi shraddheyo Mohamitro Bhante, punnarthigunor udik gurinei dhormo desona dibatte mui punnarthigunor toppettun prothombar, ditiyobar ebong tritiyobar bondona sohokare prarthona gorongor. Desona sunibatte asole iyot mui Thailand-o pokko onei ecchonge aji. Thailand-o bhante jibe ebar hoda elo, tara yo durottun adi adi ama loge amare bol dibatte ecchon asole tara. Je bhantebo osuk oye ekko sidu je puri age. Se bhantebo asole idikke gurinei te bibidho jagat te jehetu coordinator ijebe bibidho 11an dejoloi te ekkan somporko raiye, te somonnoy bibagot prodhan. Bishesoto Asia dejor moddhe ai. Sibe olode Lunti Saman. Te Bangladeshot ami 2012 salot je taraloi ekkan somonnoy oye, se hoite te bar bar bibidho department-o manuj eje. Ei bhantebore jiye degor, sibe olode ceremony department hoi. Jabotiyo Dhammakaya bor bor onusthanani organize gorede ete. Te olode prodhan. Hajar hajar batti je lokkho koti koti je batti angan, ek inchi porjonto bej kom no one tumi je Facebook-ot degor, ekkore hono jone noksa gojjede dokke guri, ete adottun gorede, bekkani manuj dinedi. Ei je samnedi 40,000 bhantere je iye dibak, tao ete guribo goi je mottuni. Ek mas song je siyot je ham gojjegoi, ei je January puro majjo tara ei Dhamma Yatra guri guri je hamani gojjegoi, se hamano te gojje. Kintu amar ekkan ei mohot kormo sunine se haman phelene ama idu icchede ei ceremony department-ot te olode prodhan, ta nangan olode Somsai Bhante. Te mor dhormo desona olode, jehetu ette sola Saman Bhante hoye, mui do jei no parongor, te mogom pokko one tui do hobor paj, ama hoda ette balokkani je desona di icche, ar se hodani ekka ekka hoi dibe di ai. Te desonan olode tara pokko one oi mui di ekkan hoda hombe. Iyan olode Thailand-or bhante unor pokko one oi. Te di ekkan hoda hobar agedi Bhogoban Buddhore monot idot tulinei mui ju guri bondona gorong. Ecche ei dikke ekkan dol onusthanot bone goi a Bono Bhantereyo monot idot tulinei mui aro sroddha gojinei ju guri bondona gorong. Iyot egottor oye bhante moddhe sombhoboto Jenopriyo bhante tai noi jano. Agon. To, ei je Jinopriyo Bhante age, Bimolananda Bhante age, mor dangor bhante degongor, suot ja dega jai. Te ei bhante dagire bondona gorong. Ar pasapasi bhante dagi Ramattitun dhuri idu je adi adi hosto gurinei ekkan onusthanor ejal dinei je goda hosto gotton di tarareyo mui je porishrom gotton, mor je hojpana, tarar proti mon antorik odol bodol gorong. Siyanore ejal dinedi tumi sohojogita guribatte icche je balok din olo je tumi ayojon gojjo. Te last-edi kichu kichu sunongor tomar iye boktobbor moddhe udi icche se hodani. Te mui do je bhante dagi jengri guri guri adame adame meeting gojjong. Te Te mui tara loi besto elung, bidejor bibagot bibhinno hissu tara loi. Mo hamani ejo porjonto noi, ei police-e onumoti ejo no pang, ene puriyongi. Ille phone gotton. Te edokke gurine jana babotte otto bitto gurine guri ei je tumi ayojon goccho, tomar bekkunor sugor mongolotte je ekkan nirban hetu ok, ashirbad prodan guri, je ekkan dhormo hoda hudung jangor. Te ei Dhamma Yatra, ei sobdobo loi ami asole biseshoto ei hodani besi ekkan hoda samonjosso age, hene se sobdobo bebohar guri ai. Asole Dhamma Yatra sobdobo Ashok Raja amolot te ekkan pillar-ot ligi di jiyede. Hoide ei je jonogonun, jiyan tarar deshbasiun, Dhamma Yatra gorana usit hoide. Proti bojor manuchunore ei je sofor, asole Dhamma Yatra olode dhormo sofor, mot hoda hodo sele. Te jage jage ubot Buddho jonmo loye, ubot bole Buddhotto lab gojje, hon jagat bole mane Buddho desona di, mane hon jagar moddhe bole Buddho porinirban diye, ei seran jinis hub important jinis. Te sekke tar goda manuchunore ekkan pillar-ot ekka sposto guri Ashok pillar-ot ligi di jiyede, 11 na hoyan mane tar niti age, Ashok niti moddhe. Hoide tumi deshbasiun Dhamma Yatra proti bojore dhormo sofor goranai dorkar. Ei sedokke guri tar deshbasiuni ei jagattun oi jagot dhormo jagani Buddho mane ekkan oitihasik jagani guri guri, guri guri, guri guri, edokke guri dhormo sofor goron, dhormo yatra goron. Sobdobo asole Dhamma Yatra sittun icche ai. Te Thailand-or moddhe goda borsabas ses ole bhante dagi adi berana, aro Buddho porinirban por hoide Buddho dhormoanore jogodot, somajot, jadot tigi raibatte jene hon hon bisoyanore besi mullo gurutto dinei ami riti niti protha, riti sudom ijebe ami rokka guri soli. Hoito Burma riti sudom ekkan alada, Thailand-or riti sudom ekkan alada, Sri Lanka riti sudom alada. Theravadar dejor oleyo ek ekkan bisoyanore gurutto dinei je dejor jiyanore riti sudom rokka gora oi, sei dejor moddhe siyanore besi guri degong. Icche Sri Lankat iyani no debe, Dhamma Yatra. Tui Burmat no debe. Ibede iyan protha suru oyede Thailandottun. Tara siyanore gurutto dinei jehetu Dhamma Yatra sobdo dileyo tara bhasha olode Thudong, Thudong hoi. Thudong, Thudong hoi. Thudong bo. Thudong hoi. Tara honde Thudong bo. Te 2012 salot jekke onne suru gurinei, hoide ami Thudong guribongoi, Thudong. Hi Thudong sini, Thudong hi? Ei no bujong. Hoide tomare mui bujei dong, hoide baj lagibo, iye lagibo, hudo lagibo, iye guribo, ulucchuni lungondi, lungi lungai, hi ready odon noi udune, ede goda iye guri ready oyon, ada doro hoyo, pore siyot training dedon tara, hengiri guri adiba, hengiri guri jeba, iye bujibo, hengiri loba. O sir, hoide hi oro hudu jadon hijeni, tara abada aro jikko hudu akromon guribak hoide mone hocche na. Karon ei je training system an ekmatro tara mone goda 12 salor moddhe Bonobhante thagotte dine rede prai 7ta tiye training don tarare, mane ekkan training ei je Bonobhante bar bar nami ede dhormo sikka, dhormo training, dhormo upodes. Hintu ami upodes dileyo bote hintu practical training ami hono jone no di. Ekmatro Dhammakaya ene 12 salot ene ade duri duri training don di. William Bhante jekke ei je poriskar porisonno hajebar lai tole lammi goi. More bar bar hoide, birat ekkan heavy tomar hoide harap hoi. Oi je dayok dayika bala ador goron hor, hintu oi je building o samne je tissue misu degongor, iyan do dayok no pelebak, iyan do tumi pele de. Dayokore niyontron guri no pariba, mui siyan bicches gorong. Hintu tumi jehetu pele do, ei je dustbin o moddhe je Bono Bihar moto ekkan pobitro jaga hoide tumi, mui hajebatte lamile ekko bhante lorene tuli di hor, mor bari mon harap lagge hor. Tumi no hajo, no hajo, muiyo ogoda hiyongoi hor. Hoide no pare hor, Bono Bhante mana gojje hor, ei hoide bhikkhuye ham guri no pare hor, sromonune ham guri no pare, siyene ama achoron noi, hon bhikkhubo sabi diyo na. Ei ne udi ei belak siyen sromonune ham guri no pai, uliyone ham guri no pai. Hoide tara broto palon goranar je ekkan sromono sikka age, siyan tara hi no sigan nahi? Sromono do ekkan bihar broto age. Hengiri poriskar porichonno, ai bhante guri nuare, haji nuare hoi. Ei je ibe do jidu training hoda age, Bonobhanter je jidu training hoda hoye bote, ade durine hoyto amare sige no pare. Hoyto ek somoy Pragya Bhante dai amolot bole redo subi subi thei thei bhante sigeye, hintu se poredi no pare. Hintu tara je se training an dinedi, tar poredi ei tudong bole jebong, hengiri goda ek sapta training dilak, hengiri adiba, hengiri distance rokka guriba, bole ekko jodi jade jade tumi dola ducche thela dile noi para guri, tina para para guri jeba, ekko jodi hudot theba jei no pare siyot dare theba, tumi siyot jene dun no diba, ei dinedi mane sapta diye training gurine, ei tudong walk ami gojjede, puro Rajbono Bihar hoite, mane Rajbono Bihar song, Bono Bihar hoite Rajbono Bihar Bhabona Kendro song. Siyan do 12 salot hoite gojjon. Siyan ama prothom oleyo haro mono bidire, chinta bidire, chintayo no elo, ai diji tudong, tudong, tudong hon. Tudong hi siyan. Te se poredi hoyekbar utsahito gojje, hoyto Bimalananda Bhantereyo hoye, hoyto tumi Dhamma Yatra tudong goro na, hoyto adame adame guri guri bere bere manuj jone gum jadon, onno pan, hoyto tumi etara benefit je ekkan upokarita tumi jodi onno peleyo, tudong walk gorle manuj jone onek socheton eje, onek ekkan utsaho eje, onek sroddha bore eje, manuj jone je ekkan porishramonore mullo dinei je bhantere je iye goron. Te tumi siyan goro na, hintu ami hono jone madat hoite siyeni noi eje, ami noyo guri, hoito, hintu ebar ar ekkan sujug oye, ei je upasokor ekkan hoda ude icche, Americare ami hitte follow guri. Amare America follow guri rakke. America ekkan bikkhato dej ijebe tara idu ekkan nam oye de ai. Te siyan loi ami tarare follow guri di nai. Amar iyan chirochorito atto Buddho amol hoite amar ei riti. Thailandor icche tara 30-40 bojor jabot je tudong gotton, te tara hi siyan no degon. Te America je gutton de, je Thailandor manuchune gutton de. Hitte Burma hitte nam no olo, hitte Sri Lanka nam no olo. Te polle hobar siyonge riti niti protha, Buddho jinissanore riti sudom rokka guribatte jeinei. Ama dejot ele di ba Visakha probortito kothin sibodan banadon, ami ekko riti rokka gocchi. Te tara ekkan, tara je idu ele gom pan, oi je, "O ma, iyen idu ama idu nei," oi je, "Ba, iyan do ekkan." Te siyan do ami jothesto ekkan advance oye, Bonobhante je riti protha iye gocchi. Te tara tudong lok dinei di ekkan tara protha iye gojjon. Te Burma idu ba Abhidharma ba bibidho sikkha dinei di tara ekkan ekkan protha gojjon. Sri Lankar moddhe ekkan thebo. Buddhor mul bisoyanore tara sababik jibon japonanore. Poroborti somoy kalot jekke se bisoyan jehetu somoy kal bibidho kichu iye tara no haderar, sekke siyanore je ekkan riti sudom rokka gurinei mul jinisano rokka guribatte ekkan ekkan irikke gurinei nana dejor moddhe ham guri jadon. Te senette ama dejor moddhe Bonobhanteyo sei dhoronor hiju bibidho riti sudom rokka guribatte jeinei je tomare je hodani hoi diye, noi ni? Te sene tara asole honde sibere tudong walk hoi. Mane dutango bhante uni agedi, othocho tara orohot oyon. Ami hoide orohot do, orohot uni do, orohot obatte trishna khoy guribatte dutango pala. Hintu Mahakashyap Bhante already tara orohot. Te tara goda ajibon dutango paliyon. Tole orohot do je dutango ragiye. Tar karon hi? Dutang jinissan, tyago jinissanore example ragibatte Buddho bhikkhu uni, mohapurush uni tara hi goron? Bobisot manuchunore ei je porishrom, ekka tyagor mohima, tyag jinissanore iye ragibatte jeinei je onek sujog subida theleyo, sei subida anore tyag gurinei guri tarar osubida jinissanore bohon gurinei manuchunore ekkan kormoto porishromi sei jinissani degebatte tyagor mohima anore manje idu jug jug gurinei ragibatte jeinei orohottuni porjonto tomar amar do ami ekkan je ham gorle bobissote pebongoi, sorgot jebongoi, nirban obongoi, amar ekkan aja age, amar ekkan porishrom gotte oi, jehetu ekkan aja akankha loi gora jai. Ikko orohot, icche murile hille nei ar tar, goda ki, ar jara hoye goda mukto, ei mukto purushune bobissotor manuchchunotte suk ekkan kolpona gurinei, dukkanore boron gurinei tara tudong walk hoide tudong walk, jabotiyo orohottuni bor bor Buddho ekdino poidi bhat no henei, Te je manjo idu adi adi bere bere je jagai jagai je ekkan je dhormiyo kormo ei je sompadon gojje. Te gari te ai gari no udine ek hoja bere beradon adi adi America. Eto tara sujog subida guri dedon, motamuti 1 second-e hengiri lungi pare, sedokke projukti porjonto bair gojjon, somoy nana nire dikke. Se jagatte ari jador se gari bebohar no gurinei, se bullet train bebohar no gurinei, iyen hi boka manuj, ar hidikke manuj, manuchchune boka oni boka hoda hobatte ai. Hintu sei jinissanore, icche Buddho pit gole 1 second-e Brahmolok lungi pare, 1 second-e goda pittimit ghuri eji pare. Se manuj adi adi hitte adame adame je je manuchchunore bujaiye. He? Manuchchunor hono ekkan upokar dijine, porishromanore, dukkanore boron gurine guri, manjor upokarotte edikke gurine Thailandor goda jaga guri guri berande se bhanteuni ei dhoronor kormottun Buddhor mul, mulik dhormoanore achoron guribatte, bajjik bhabe riti prothaanore, riti sudom rokka gurine, edikke guri Buddho dhormoanore rageyon hene, ei jinissani ek prokar duri ragebatte jene birat hudo, birat ekkan saba. Senette edikke ekkan upokar age, ei hudounor hoda, ei je ekkan riti sudom je dudongo hoda, bhante dagi, senette ette tola ette ette songkipto gurine, sei saman bhante sidikken tara riti sudomo hoda hoye, oi je ami je tomaidu elong, poille barotte icche Rajbono Biharo idikke ekkan ham gorer sunine, ami ar sidu julo guri thei no pari ar. Agedi ami hoito onekbar chesta gojji, hoito manuchchuno idu iyanor mulyayon jinissan noi je bidai ami ham guri no pari. Sechchai je tomaidu punyo jagoron chetona jagroto oye sene, ami ar ei bhantebore baide ami cameraman hoite jabotiyo ami ekko team banene lakh lakh tenga horoj guribade bhante hono didabodh no gore. Te amar Dhammakaya bor bhantere jekke ami application gurilong, bhante, ei je Rajbono Biharor bhikkhu songho ani je ekkan sudongo guribatte ecche je Dhamma Yatra uddog loyon, sei jagat amattun je bhante bo huji one oye jo, ja lage, Biharottun support dinedi tara senotte amare bol dibatte, je jagat tara no adon, se jagat goda ei bhante do ade thik age te, hintu jibe coordinator somonnoy bibagot te bana dej loi somporko ragana, te dutango wak noyo ade te. Se manuj ek theng tire oi ai posa udi ikko damana tatteyo no pare. Bimalanondo bhante hoite gari udibe na, oh, aro kauri parim parim guri. No udi, hintu tara gari utton hintu de je no udi. Te bidesi ekko one oi, ama sodejo Bouddho unore ekkan utsahito guribatte jene je eto jodi porishrom guri pare, ecche 12 sal hoite contact ragede, hono somoy hono kale je muhutte amar proyojon pore, sei muhutte debeda dokke gurinei tara sohojogita guri ecchon, ecche Bonobhanter muhutte kobin rokka gorana hoite jabotiyo hamani. Tarar gun soron jodi mulyayon ami sei muhutte jodi tarare di no pari, ama dokke kritoggo okritoggo ami hi agi? Aje amaro, amiyo sobab jador je ekkan pabab puribo. Ecche upasokko holo. Oi di bhante dagi, iyan tenga no don, omuk no don, bana bhante daire don. Siyan do ekko narrow mind-or ekko songkipto manje hoda, se prosongo iyot tuli ananai dorkar nei, mor hoda olode. Hitte emon narrow je, Buddho dhormor moddhe porjonto ami keu dutango guri, keu dhyan sadhona guri, keu bhabona guri, keu lecture guri, ekjono department jodi onyo department-ore jodi sabi deya oide oi, amar je eto je harap oi jai, tara siyan no babon. Dan sil bhabonar ekko department, bhante sil palana sibe ekko department, gurib dukkiunore dan gorana sibe ekko department. Tara je department-ot dayok ijebe jiyan koroniyo age tui gorong na. Bhantere tani anine bhante tengaun sroddha gurine je tengaun tarare jadi tulibar, bhikkhure palebar, sari prottoi dan guribar, je tengaun di, se tengaun ditte guribore dena aro siyan. Te ami sedokke kulo dusok kormo no guri. Directly Buddho hotte, je tengaun tomare sroddha gurine dhormotte diba, se tengaun jodi hono dayogore deya oide oi, directly tumi kulo dusok kormo oide, hono bhikkhuye sikke guri guri no paribo. Se ekko Bonobhante dayogo sroddha onore pali dibatte jene je, dayoge je porimane jiyan sroddha gurine don, siyot hamot lagana dorkar. Tui ekkan jagat anine aro ekko je dibogoi, te gurib manjore di pare, manjore sohojogita di pare, lega pora di pare, ashram tashram huline je manuchune hajar hajar je nana bhante guri dine ok, je ok, bidejot bidejot adiyon, ami siyan oswikar no guri. Siyan ekkan upokar oye. Tara je sidu hintu bhikkhu ijebe tara thei patton na, bhikkhu ijebe thei no patton. Ecche Japanot jeyon, Korea jeyon, Taiwanot jeyon, nana jaga je je bhanteun elak, siun bekkun siun dayok. Tara nije hodon, "Bhante, ami do bekkun bhante." Jeyon mok sele siyon siyon sale da iye sele bek buro buro nekkun. Oi je ami orjon gotte gotte tenga poije bidese ete ami 40-50 bojor oye. Ami buro obo. Te senette songsar guri ontoto bidesot poron gojjonde Changma onek jagat agon, icche je Japan Tapan nana dejot jeyonde. Te siyan upokaran do ami oswikar no gori, hintu bhikkhu je Buddho kristi culture, je bhikkhutto ami je Bonobhante je hajar hajar soto soto degi, hono ashrom loi hono bhikkhu songho hene rokka gori. Te jiyan jidikke upokar, tare sidikke guri sigar no gurinei ekko narrow mind jodi proyog gora oide oi, sibe hono mind-or amar alochona bisoyo noi siyan. Je sima bisoye, ei bisoye, ei bisoye noi jolone. Haje tino manuj tino bisoy lone chinta bhabona goron, siyani ami alochonayo no ani. Jiyan perfect ekkan alochonar bisoy, bhalo, mane jukti songoto jodi ole, sei bisoye ami jole tale alochona gori. Enete dayok dayika, tumi jara ago, ei dhoronor ekkan dhormiyo Dhamma Yatra ortho olode sochetonota anana, ikko manjor ghum diye manjore jagi tulona, odhormo gurinei ei je ekkan onusthan gole je hajar hajar tenga lage, nana rokom iyan ami adi geleyo tumi onek punyo guribar sujog oi, jar jar sechchai jare hoye podot dare thana iya haro jonore jur gora no oi. Haje ei upokar ami onek kichu bobissote parle ami ei Thailandor je Udon Gua gurine tara idu jegiri gotton, America do ecche hille ekkan dej dangor hille siyan digine ami siyanore dangor guri digi diye asole tara sot sot bojor durine tara bor bor bongso purus hoite adi adi etton. Tarare jei se bhandiyoni sidu ajjon noi di. Bekkunor suk ok mongol ok, ei je ami hakkon jabot Thailandor bhandiyoni jiyan obar sai, tarare ami kritoggota ragebong. Tara je ama loge ei je ejal dinedi amare boro ekkan mon lonei loi tara ekkan hosto bitto gojjon di, tarar culture ani aro nuo gurinei ekkan gom jinis ama idu je birat ami oto boro je ekkan upokar oye, tarayo huji oyon. Te judi ei no alleyo ontoto sei bisoy lonei tarare ami alochona gurinei ikke dhormiyo jinissanore monor sothik bhabe sothik chinta sothik proyog gora oide oi, obossoi ami porihani olong na. Sothik bhabe chinta no gurinei mittha akare noi diyanore oi gurinei judi proyog gora joto prokar bejal jaguluk pojje pelenkar bak bibak yani bek mittha bhabe proyog gora ole oi di, sothik ole honodin odo na. Haje sothik bhabe dhormore gurinei nijer jibonanot jengri unnoti oi, onek bobishyot bongsodhor onujai je mohapurushjune nije orohot one porjonto bobishyot manjore upokar guri diyon, edikke tudong pale, tudong gua guri, thik amiyo sidikke gurinei bobishyot bortoman suk pai para, ei dhoronor ekkan kormor proti muiyo sadhubad dinei mor onek kichu kormo kortobbo loge toma loge mijinei muiyo porishrom gurinei hiju ei punyo kormo anot ejal dongi. Bekkuno suk ok mongol ok, nirban labor hetu ok, ei hoda honei mo hoda thum gurilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Punnarthi lok, aro hijukkon somoy age, ei somoyanot aro dijon bhantettun dhormo desona sunibong. Ikkunu punnarthigunor udit gurinei dhormo desona dibattei mui shroddheyo Bimalananda Bhantere mui punnarthigunor toppettun prothombar, ditiyobar ebong tritiyobar bondona sohokare prarthona gorongor. Evaṃ acintiyā buddhā, buddhā dhammā acintiyā, acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena jayamaṅgalāni. Tothagoto Bhogoban Buddhore sroddha chitte bondona gorongor. Bondona gorongor jar sikka, adorsho, upodes mor jibonanore amul poriborton goranar nijore mui soubhaggoban hisebe dabi gorong. Sei mor porom kolyan guru pujoniyo Bonobhantereyo idot tulinei bondona gorongor. Ar iyot uposthit mor boyojyeshtho ebong amar Shanti Dhormo Jatrabor jibe protinidhitto gocche, shroddheyo Jinopriyo Mahathero Bhantereyo mui shraddha chitte bondona gorongor. Ar ibet uposthit Ayushman Mohamitro Mahasthobir soho sotirtho sob brahmachari bondhugonore hojpanaloi parjar gorongor. Ar ibet onek gonnomanno bektiborgo agon, shraddhaban, shraddhaboti upasok, upasika agon. Ecche benne mohan bhikkhu songhore pindo dan gurinei, sei somare Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, tegoda uddecche tenga dan ittadi ja tomar punyo sonchito oye, er pasapasiyo protteker jibonot bohubar, bohu somoy onek punyo guri eccho. Bek punyoni tomar jibonot jemon unnoti, sribiddhi, suk, shanti, mongol ok, ei kamona gorongor. Ei punyoni tumi panar somareyo tomar matrikul, pitrikul je somosto gedi gutti mori jiyon, tarayo ei punyo bhag penei suki odok. Ebong ei punyor darai tomar hono ek jonmot nirban labor hetu utponno ok. Ei sebbattagan mor bektigoto toppettun totha Bonobhante Sisyo Songho toppettun tomare mui nijidi dongor. Shraddhaban punnarthi upasok upasika lok, nischoi jen aloron sristi oye ei di tin dinor moddhe, sei bisoyan nana jone nana bekke gotton. Kintu mui mul porikolponakari bolunge sibe mui. Ta mo bekkegan ekkena tomare sunibatte sangotte ai. Jodio kichu kichu social media-t mui songkipto akare lekkong se bisoyan. Ta se bisoyan olode asole ei program-o 3 bojor agettun dhuri mor madat dhukki. Somoyor prekkapote kintu ei 3 bojoro bidire gorana sombhob noi. Ebarotte siyen mor monoskamanan ekmatro poripunno gorana sombhob oye. To lokko uddesho olode mui tinen madat rageyong. Ebong mui jokke ei bisoyan amar batsorik Bonobhante Sisyo Songhor dibe council agon, ekko olode Supreme Council, aro ekko olode Karjonirbahi Council. Amar batsorik meeting age, meeting time. Sei meeting-ot mui upostapon gojjong mor tinno bisoy. Te tara mo boktobboan suninei ottonto anondito oinei ebong songhoi usit mone gurinei se sommoti gyapon gocche. Te sei sommoti gyapon goranattun oi ei jen ami 3 din bepi amar jen aloron sristi gojje Parbotto Chattogram totha bohirbissot amar soriye siti amar jiun Buddho, Bouddho agon doi, attiyo sojon hoite suru guri tara diye aloron sristi gojje goi. Ek olode je mui kissukkon age sar songkhep hoi jiyong. Aro mui ekkana sen sar songkhep besi iye no gorim, jehetu mor porobortite mante age aro. Jotha sombhob mui sar songkhep pani hoi jiyong. Ekkan jinis mui holle bebakke sinde gojjong, sekkena olode Pujjo Bonobhante abirbab ona mane olode shoto bojore Banglar Bouddho itihasot Bouddho dhormo punorjagoronor ogrodut ami hoi pari. Ami se upadiyan di pari Pujjo Bonobhantere. Shoto bojor itihasor Buddho dhormo punorjagoronor ogroni bhumika rageye. Te tar jiboddosai hajar bosorer Buddhor oitijjo, sanskriti ama sidu tuli dhorje. Ekdike sanskriti, itihas tuli dhorana, opordike amare, amar bekkunor mongolate hitatte te siyen muri jeye. Ami jodi na, mui jodi nang hinong ba ami jodi nang hini idot tuli, tahole ek nombor olode 24 ghontar moddhe tulottun sudo, sudottun tulo duni aro sudo banei, ben buni, habor buni, rong guri, sibor banei 24 ghontar moddhe. Jiyen hajar bosore purono itihas, ekhono porjonto hono Bouddho dejot se bahobagan di no patton amare. Ekmatro ami hittektot sei purono oitijjoganore jibonto tuli dhuri pajji de. Onno hono Buddhist country nei. Tahole sen ekkan sara jaganor ei kothin cibor dan ami Bonobhanter obodan, hajar bosor itihas punorjagoron ghotona. Thik sei pasapasi Simitong pujo, Akash Pradip puja ebong sorbosesh dhormo puja. Ei hoyekkan jinis idot dager moto, idot tulibar moto, soron guribar moto, aunnan edo haji agey age, eto mui lamba no tanongor. Tahole sei ekko mohapurushor sisyo ijebe ar uttoradhikari sisyo ijebe ami jodi ekkano jodi puno sei itihas jodi ama amolot jodi ekko punorjagoron gori di no pari, tahole sisyo songho sottogan hi thelo? To se karone mui 3 bojor age se sinde gocchonge, hoito Bonobhante jiboddosai jini hoito te muri no pare, no thangore, somoy no pai, hoito poroborti ta sisyo une ekkan jenele ami se itihas oitijjo ami tuli dhuri. Kintu hono jonore ami follow gurinei noi. Buddhore follow gurinei, itihas follow gurinei, orthat Buddho ar jiboddosai sekkene gari gora enekke projukti no elo. Sekkene te jara jara Buddho Goya, Saranath, Buddho Tirtho tani gojjogoi. Kintu bekkunottun ekkan dharona age. Ek jagattun ek jaga loi bana gari loi hodo lage. Din ke din maba lage. Se jagat Buddho hene adi ecche sinde guri so. Se oitijjo anore punorjagoron gori dena olode mo mada bocche sekkene. Hintu ibe to bekko guribar, pada ana juribar gom. Mone hoy de jeno ami udarana follow gocchi. Hintu jotoi somalochona gorung, gottung na keno, mui sini noi, eto kompito noi. Tar karon olode, mui ekko golpo sunong ai dokke. Ek bhodrologor bile ekko hugur. Ta hugurbo panit no sajje bade. Muro ugure berba bei pare pani. Ek bhodrologor. Te sinde gorotte, mui jodi ei hoda manjore hong, more hobakke ai tar mada harap oye na. Hugur hene panit madi dokke guri berem. Te sinde gotte gotte, ta hugurbor mane je iyegan, asajjo bisoyan, hene prochar guribo sinde gurinei tar madat olode, ta ekko bondhu ekko dagine dagi tare hobo, te amne hobo se bisoyan. Mui hole hoito edokke hobo. Te hi gojje, ta bondhu ekko dagi, sa dawat di, te belle belle ecche, puro gharot tara dijone tebil nanye bojene bole sa haden, golpo dedon. Te golpo dede dede sa hade hade ekkan biskut, ui do mela mare de hugur, pani no. Te hugur gora degei di, hugur goi do jene jei, sottun te adi adi anni don. Te se babe golpo dede. Te hintu ta hono montobbo no gollo, ta somajje. Ikke mone mone bhodrolokko sinde gorette, ah, mui jara dinedi mo hugurbo asajjo bisiyan prokash guribatte sangor, ah, te hissu montobbo no gollo. Te jereni tar pore bichar gojje. Accha bondhu, ei je mo hugurbo ekkan asajjo bisoy, tui lok ekkan kheyal no golli. Te ta bondhuro hi uttor dilo? Te uttor noi. Te aro udor hi proshno gojje? Ah, bondhu, to hugurbo hi adi no jane ho. Sorry, sajoni jane o. Sinde guri sa manuj. Othocho ekko hugur, acharjo bishoy. Pani ugure, muro ugure jatte dokke guri jar. Sen acharjo no ole se bektibo. Te ulto proshno gorotte, "A bondhu, to huro sajoni no jane o?" Ei jogodor moddhe edokke manuj than de. Haje etto manje ecche porishrom guri thengot poja udi rokto binimoye ecche je Buddho otijjo anore ei parbotto sthanot punorjagoron gojei dibatte soto soto bhikkhu gam pele ei iye gurinei ami je ei haman gurilung. Hoto manuj ei anondo apluto onei nijor ham pelenei podot darei diyon, podot rokkenei. Bohu manuj punyo ongshogrohon gocchon. Hintu sindi acharjo no odon tara. Tahole senotte se somalochona bisoy nile ami halla godong sini de. Mui sini utthabon no gorong, hintu utthabon gocchon hette hoda hoi gelung ai. Senotte utthabon sini eta gurutto no don. More do onek boling gocchon, iye de amar Facebook-ot. Mui hono uttor no dong. Mor ekkan olode, mui hono rajnitigot, hono manjore goba gobit, hono manjore ekkan iye, mui like-o no dong, comment-o no dong mui sin. Mor ekkan olode Facebook lari lari mui, mo hoda muk tuli dong, sunile sun, no sunile nei. Ar se manje iye loi mui like-o di no dong, ei hono ekkan iye no dong mui. Te senotte ei je mui bolle je gathabo hoyong, ei gathabo olode Sibuli Bhante hoda. Evang acintya Buddha, Buddha Dhamma acintya. Acintyesu pasananang vipako hoti acintya. Ei hodagan hi hoye? Orthat Sibuli Bhante hotte, Buddher gun bile ochintoniyo hoye. Dhormo ar songhor guno ochintoniyo. Ochintoniyo ami judi, mui judi ekkar judi udahoron dinei hong, ubonore ochintoniyo hoi pare ami. Dhora jok keu judi sinde gorede oi, ei je sagoro panini, accha mabile hoi litar obo hijeni? Tahole siyen oide ochintoniyo. Eto sagoro pani mabile sombhob obo? Even ei je judi pittim madiyan judi hoide oi, hoi ton obo hijeni madiyan? Honodin sombhob noi, siyen olode ochintoniyo. Tahole thik Buddhor gun bile dhormor gun, songhor gun, sedokke Buddho, iya, Sibuli Bhante ochintoniyo hoye. Onurup bhabe hotte, jara sroddha chitte, huji mone, anondo chitte, somonosso sogoto kusol chitte, jibere Pali bhasai somonosso sogoto kusolang chitta hoi. Te Banglai olode, sohoj Banglai jena hoi, kusol anondo, sibe olode kusol anondo, se sobdobo hoi. Jara hotte punyo guribak, tar punyer phol obile ochintoniyo hoye de senotte. Tahole je ami Ramakke Sundori, jara jara do bekkani hoda boda na do ami dekke diye, ontoto social media dekko tumi. Oto manujor sara jaganar je ekkan anondo ames, ei je dhormor ekkan gourobota. Onek manuj mui sogani phelada dekkong adi buji. Iben mottuno dui ekbar abeg apluto onei mottuno ekka sogani porong porong oye. Mane abekkani manujor sroddha, bhokti, je anondo, ei jibonor ekkan je mui dol ekkan porikolpona gurinei guri ecche ami je ekkan kormo bastobayon guri palilung. Tahole ei huji anondo, kusol anondo chittobo har hodok punyo oye, siyen ami mabi di nw paribong, tumi mabi nw pariba. Ei Sibuli Bhante judi hoda, doga judi oi, ebang acintiyane Buddha, Buddha debang acinti, acintana, acintiro pasana vipakoti acintiyo. Ei punyor darai Sibuli Bhante jodi hoye, tomaro bekkuno sanye ochintoniyo punyo. Punnarthi upasok upasika lok, ei je bisiyan mor ditiyogan je ikkine ejongotte ai. Mui je prothom je sindeyan gocchong, ei je kete anyong mui. Am pujjo Bonobhante porinirban janar por jokke ami Proggalongar Bhantere Dharmapurottun hari neje bane je hei ami songho somattun. Oi ne noi? Ek prokar tumi iri dibatte no so. Hani hani iri dibeyo. Songhor satte, Bonobhanter sasonor satte. Te tumi amade ekkan dabi goccho de songhodu. Proggalongkar Bhanter jormodin jeno idut palon guri diye oi, amare sen de guri. Ei dabigan songhoi sen tomare onumodon di. Te amiyo Bonobhanter sisyo songho pokkottun tara je onusasok ijebe ami je grohon gocchi, amattun ekkan noitik daitto age, tara sorman, sroddha gorana, ebong tar ekko jibonor ekko jormodin, ekko anondito din, sei dinot amar ekkan ongshogrohon gorana. Tahole ami koyek bojor dhori ongshogrohon guri eji. To ibet anjonge olode prostab donge olode sujugot sujug. Ekdige tara obhinobo poddotite itihas jate ekkan thai, monot thai tar iyebo ei 76tomo jonmodinno edokke guri palon guri de oye. Ja ami bobissote edokke guri paribong kina, mui sen abar hoi di no parong. Ontoto iben ekkan oitihasik ami tara iye gojjei. Sorman, sroddha prodorshon guribatte ami olonge ibet time-o anni di thani. Somoy guri anni di. Jotha upojukto somoy. Eiben olode ditiyo mor lokko uddesho ejana oi. To tin nombor an olode ei je ami do ettur pot adibong, ekku dine no lubibong. Tar poreyo ami prothom dine 36 kilometer atte. Bohut bebar sebar tumi sinde guri 36 kilometer atte. Ta se porendi atte ami 26 kilometer. Se porendi iben atte, iya, prai 15 kilometer Dharmapur porjonto. Tahole ei mot prai ettur 70 ba edik sedik ami pot atte. Te ekta somoy moddhe onek jagat ami siyong heye. Mane amara siyong don, paniyo dan gocchon. Tarpore ami jen uddesho lokkogan, orthat ami tarare holle jokke ami ei program-o guribong, sekken ami pothosobha guri guri ami meeting gojjei, tara loi ekkan somonnoy gojjei. Prottekti jagar moddhe jini jini ami siyong heye pindo soran gojjei. Ta hoyedi sochorachor amar do ekkan Buddho oitijjo, ekkan sanskriti olode hono dan golle getigono uddesye pani dalinei utsorgo gora oi. Karon jemon tumi jodi ekko bhumi malik obatte sele sei, tumi andaje tenga, tenga binimoy golle se bhumi malik no paribe. Siyot ekkan niyom age, rashtriyo niyom. Rashtriyo niyom hidokke? Prothome olode hanungo tha poribo. Idu parbotto sottanot headman tha pore. Tar pore sot bhumi commissioner ekko magistrate tha pore. Tar pore DC o bekkani oke olode sign dede. Te bhumi malik oi pare de. Bana tumi tenga binimoy gurinei jodi buye hini duar malik oi no paribe. Thik todrup ei punyor malik obatte sene je hodokkani niyom age. Ibet je Buddhore sakki gora oi, dhormore sakki gora oi, songhore sakki gora oi, emonki agun, pani, madi, Bosundhora Debomim sakki hoto siyen porjonto hobor. Ei prithibire sakki guriba tumi. Tumi punyor malik oi paribe. Ebong tomar je muri je geti unare je uddesho guri de jai, sei danani ekmatro pebakke se maddhome, sei niyom tantrik bhabe judi ele. Hintu er bade tumi judi hode oi, na, ami bhante dairot dile ekko gorib dukkore dibongoi, never, honodin no peba. Sen mora judi hono sastro moddhe judi oi di oi, bile ama getibo uddesye ekko gorib manjore bhat di dibongoi, se punyo jate ama getibo pokkoi. Hono sastro age na siye tumi. Ebong te judi gorib hoda bad do, te judi ekko Chakraborti rajare judi dan di jai oi, mone hole ekkene, ekkene Chakraborti raja nei. Judi te judi ekkene Donald Trump-ore judi dan di jai oi, mo hogotte mui dan di dong pore. Hono din peda na siyen. Ekmatro supotippunno bhagavato sravaka sangho lagibo to. Sot pebo, bana sot nobo. Ibe tara ubosthit guribogi ebong ei pani dalinei utsorgo guriye sot pani dalo. Iyenor maddhome olode ekkan riti niti age. Senne te, senne tara se punyo pholani, punyo odhikari oi paribo de. Se niyom onusare jara dan gotton, dan gurichon, danor ei hi hoi, amara utsorot se loge tenga don. Te ami hoyedi, ei theng pada duk, hoda hoda song duk khana, ejana ittur pot, ja amare dan diba tumi. Sigun ami bektigoto bhabe hono jon horoj no guribong. Ebong mui bektigoto bhabe mo protisthan mui horoj no gurim goi. Se tenga ami bhag gottam na. Sei dugor dhon, amar dugor dhon. Bonobhante sopno ane puripuron guribatte sodoi dan dibong goi hidi ami. Te se somare tomare ujuli di ami. Bile honna honna ama somare hagot somiba punyo hagot dile di parbi. Sanye do ami hintu battun je jor guri no mangi. Ami hoide ama punyo somare tumi hagot somiba nahi. Ye kichu kora jeni sulibo. Edokke yo hoye ami de. Te sebabe didi ejon. Bonobhanter punyo ei sopno anore puripuron guri dibatte. Bonobhanter sisyo songho jemni boddo porikor. Asa gorong Bonobhanter sroddhasil dayok dayika upasok upasika tumiyo boddo porikor. Ei amar uboyer ekkan prochesta, uboyer ekkan shrom, uboyer ekkan sroddha, ibe nihito age. Sutorang ei maddhome amar ei je ami prai 35 koti tenga ami horoj gurinei kaman gojji. Te amar sat dala jana bekkan complete oye. Te er poredi ami surabo bojebong. Te surabo goto November 27 tarigot, October 27 tarigot je engineer ne drawing guri don di, se team-ore ami aro anni. Te tara bekkani degeye, dege dega bekkani tara check gora bajede, olo na no olo. Te bekkani tara sontusto oyon, thik age. Te tara amare ekkan poramorso don de, tumi ei por hoite pakka loi ham no gojjo ar. Karon olode, ekdike olode bhumikombo jhukipurno thei pare, load besi obo, opor dike olode maintenance ani hub beybohul obo tomar. Orthat ami dega jai 60 bojor por por ekbar rong guri dibong sini. Rong guribatte jene je 300 foot, oro indi bacche bacche udi no paribong ar. Ekkan bikolpo poddoti gora puribo amattun, luo dinei udo guribo. Se luo sar banga tangma obo hai. Sini bohut tenga, koti koti tenga ekbar maintenance ham gotte. Tahole sobcheye gom olode uttom jodi steel-or maddhome jodi gora oi. Te steel olode 100 bojoror ekkan teksoi jinissan. Siyen ekbareyo siyen ham. Rong gora no poribo, hissu gora potto noi. Aro siyen steel je iyeni tara iye guribak, siyen Thailand-ot pai. Siyen olode ekkore life guarantee siyen olode. 200 bojor, 300 bojor oleyo siyot rong gora potto noi. Se babotte telo siyen rod, jor, je hono iyeni weather-ani kase iye guribe rage. To siyen golle hintu dolo dol oi, mojbuto mojbut oi, halka halka oi, hono bhumikompor jhukipurno no thai ar. Ekkan jinis olode amar ekkene olode siyot tenga, olode tenga pide. Ek dejottun ek dejot anana bohu tenga. Ei senotte ami hotte, iye, bondhugun lam, mui hoyonge, mui jokke ei onusthanor porikolpona jokke sinde gurinei songho dunu dabi gocchong. Mui songho diye hoda hoyonge, mane bhikkhu songho, je tengan pebong, ami Rajbonor bere no dibong ami. Mo hoda bad do, toma hoda bad do, toma protisthan hoda bad do. Bekkun bono, iya, Rajbono Biswa Santi pebong, hoda dibong gasi. Esenotte bekkune huji gurinei sadhubad dinei tara goron gocchon. Iyen olode mor ditiyo uddesho ai. Jemni ami agendiyo je pani para 527 jon bhikkhu oye, hintu soron gocche. Di tin bojor, di tin bojor agendi. Sudo ami prai 22 lokko tenga amare sot sroddha dan pei di. Siguno ami bektigoto bhabe ek tenga ami no bangi. Bono Bihare no di ebong nijo protisthan ami no di. Bekkun Bonobhante sopno anare puripuron guritte bekkun sigun iya niji diye sigun sigun. Bojei diye. Even ami je Dhaka ei pindu soron gocche oi bhikkhu, sidu 200 jon bhikkhu pindu soron gocche oi. Siyen ekkan itihas rochona. Siyen mui porikolpona gocchong bai. Te obossoi iyen mui hone sobdo bek or ne hoi no parongor, mui dukkito. Hintu ei credit-tan hintu asole songho. Judiyo se mui hongor. Te sidu ami pindu soron gurinei amar sroddha dan donde, ami prai 42 lokko tenga diye sot. Sigun bek sidu diye. Hono jone bektigoto bhabe ekkan jinis ami hini noi. Ebong ekkan jinis no loi ami. Sigun ekkan nijosso no bangi ami sigun. Ebong ki Rajbono Bihare no di sigun. Sompurno Bonobhante sopno anore poripuron guri diye. Te ami judi sen judi ei je iyebo judi surabo judi ami chesta guri, motamoti ei majo bidire no oleyo, ei iyegan je jai, ami dui ek dino bidire bujibong meeting-ot. Te alochona guri garai tara loi hi gora jai, ekkan tara loi chukti obo. Mane chukti oi jai, te homole hi guri pari, ebong amar tenga hui porjonto joma agon, ebong hi porjonto horoj lagibo, sini bekkan ijeb nigej guri garai jodi sombhob oi jai oi, ami ei masor moddhe ami se chuktiyan guri felebong. Mane sudu ekkore sittun anibong, di tudo no pariye, sombhob noi sini. Technician hoite bekkun sittun ana poribo, ebong bekkani materials ani sittun ana poribo. Te ami guribong siyen. Te ei maddhome ebabe ei iye guri jodi guri di oi, ebong siyen jodi bastobayon guri pari di oi, tahole mone guribonge Pujjo Bono Bhante sopnogan ami paja uttur ba bojei pari ai sidi. Amar mane poripuron guri dilo. Ar baki 25 bhag olode onnanno ei je indoor, outdoor se iye ni ai, ornamental hamani, se hamani agede ai, baki nini prai oi jebo goi ai. To sutorang mui ibeno toma sidu protyasha kamona gurim. Ami Pujjo Bono Bhante sopnoan poripuron guribatte jotodugu ami icchi, tomar to kom besi jara Rajbon loi ada adi goro ba ei bidire jara jiyo kom besi dekko tumi, ami goto ei 30 January, ami iya, November, December, ami dalai saj gojje, sosto tala bo dalai saj gojje. Ei por hoite amar bekkani frame-or ugurendi steel-or se surabo buji jai. Toi jara jebabe amar jiyen elo ei je ekotabo ninei, oneke package do, hoile 22,000 elo, jokke piling gojje, te sibe complete oye, te se poredi package homide 10,000 ecche, aro se poredi 5,000 ecche, te se poredi arekkan lageye hi, mane sorbo stor manuchchune icche bole ekko daily gabur guri heyeyo punyo ongso goron sombhob oi. Mane maje 100 tenga gurinei jibe ami sodosso, data sodosso iye gojje. Ami prai 18,000 ugure sot agon parapang. Hintu maje moddhe eri sedi oi. Ek dagi sare sare 2 bojor, 3 bojorotte age don. Ek dagi don 1 bojorotte age don. Sare sare ek dagi maje maje pade don. Ei 3 majo age pade don, sai diri don. Te sibeyo sombhoboto maje moddhe ekkena iya oneke puri dilam do. Hoyto thik monot age, iya dibar icche age. Hintu time-o puri hile hote. Te siyen ekka monot tuli diye para. Ei siyenor maddhome yo je jothesto ekkan iye ejje ai. So eibabe amar Pujjo Bono Bhante iyanire ei iye guri di ai ami. Toi shraddhaban upasok upasika lok, to porisheshe amar ei oitihasik Shanti Dhormo Jatra bo maddhome jotokkani ami bibhinno jagat ongshogrohon gurilung, bibhinno jagat dan diyecchon, edokke dhormo sobha gocche, se ongso bishesh toma sidu ecche, aro agamikal amar ses olode iya, ei dhormo jatra bo ses iya olode Terasora, Tinisorar maddhome, high school madot, Terasora high school madot. 40%. To eibabe helle ami somapto guribo. To jara ei punyo ongshogrohon goccho, jara jara onek hosto gojjon, hoito mo hodani tara media hoito suni paron, mui tara dui ahban gurim, Ramatte hoite Khagrasuri porjonto je pottanit bibhinno jagattun ei punyo ongshogrohon gojjon di, amare suyeng don, paniyo don, pani don, ei bol don, ei amar volunteer amattun adi etton hoda hudi di amar loge loge volunteer, 30-40 jon agon volunteer, medical team kissukkon agon, jiyon medical team-o. Tar pore aro bibhinno porjaye je jidukkuri pare siyani sohojogita gotton. Mui Bono Bhante Sisyo Songho pokkottun tarare gobhir kritoggota chitte idu udu tulongor ebong ashirbado prodan gorongor, tara jeno sugi odokkoi. Pasapasi ei je jara ibet dan goccho, punyo goron, ei punyor maddhome bekkunor suk ok, mongol ok, dhormo ebabe punorjagoron godok. Ami aro ei dhormo aro notun notun jate, notun do noi, punorjagoron guri di pari para. Iben jodi tomar jodi sohojogita pele, ami aro notun notun jinis nigilebong. Notun noi, mane punorjagoron goti dibonge Buddhor oitijjo ebong itihas, siyen ami chesta guribong. Te bekkunor suk ok, mongol ok. Ei ashirbad mongol kamona gurinei mo dhormo boktobbogan ibede duje dilung, bekkune sugi o. Totobon punno guri elok, ekkebare ses prante ejeyoi amar ecche songho prodhan sroddheyo Bor Bhante dhormo desonar poredi onusthanan thum guri dibo, se poredi Bhante daire siyong haibong. To ikkunu punnarthigunor udit gurinei sroddheyo Jinopriyo Bhantere punnarthigunor toppettun mui prothombar, ditiyobar ebong tritiyobar bondona sohokare prarthona gorongor. Tomare mai je mane ekjone ekkan kusol kam gorle dan punyo gorle senore sadhubad. Pujjo Bonobhanter sisyo songho pradhan, Rajbana Vihara Bhikkhu Songho pradhan, Sroddheyo Proggalongkar Bhante, 76 pala subo siji jonmodinore jog judugor sroddha janebar uddijjone Bhikkhu Songhor kotrik je Shantir Dhormo Jatrar jukkol gocche. Sei dhormo jatrar ongso ijebe tomar ei sagalat bijittun duri bohu kichu punyo ham sompadon olo. Ses porjonto tumot mui hiju hoda hobar age Tothagoto Arahat Sommok Sombuddho, tar prosarito dhormo, baniji piriji songhore ijot tuli bondona janangor. Buddhor lagan lobi, jara lagat tumi ja hoda sunne, ami tumi 2500 bojor agor Buddho prosarito sei dhormogan dole dale janibar, bujibar, palebar chesta guri. Amar to bekkunor porom pujjo Sarbojno Arahat Bonobhantereyo ijot tuli bondona janangor. Pujjo Bonobhante porinirban janai, jara tar sasonor mul giroj ijebe bojeye tomar Hagarasuri jelar kriti sontan o poribo mor probojje guru Sroddheyo Proggalongkar Bhantereyo 76 pala jonmodinot ei madanot sroddha bore ijot tuli bondona gorongor. Nanan Saga Bihar kutirot obosthit sei bhante dhormo jatrat ongsogrohon gurinei dhormo jatraganore, santir dhormo jatraganore akorsoniyo gocchon, dol gocchon. Judiyo thengot poja padi jeye, adu puri oye, dabana puri oye, theng puri oye. Tar poreo hosto hosto no oi. Ei idu porjonto lungondi. Tarare mor monor bidirettun ottaleye ottaleye sadhubad, kritoggota. Ar tumi jara ei sagalar punnarthi upasok upasikagun, amar se ayojonot pindodan, paniyodan, nanan jinis dan gurinei ejal du, ja ja punyo bolla, ei punyo phol bhag pinei muri tomar mor je gyatigon dugot tole sugi odok, obabot tole obab puron ok, suge tole tara suk dide parok. Tumi jara eccho onekei mone hone ebaron, ebaron. Aro jibon abot bibot, aro to jarok bedi duk dorot tole. Sini hadi jei bekkune nirapod, nirok suk lab goro. Ihokal suk ok, porokal suk ok, ei punyo lage bekkune nirban suge sugi oi paro, ei bor magi dong. Age somotolot judi ami pangocche, girokto oi age. Hitte girokto oi goi? Hakke sobhapoti, hakke ei neta, hakke ui neta. Sigunore bokta dede, dede, dede 11ta baji jai goi. Te bate maro microphone pore. Ikko se bediyan amai dilung ngi. Ei neta, ui neta, ei chairman, ui chairman jan. Hoito hissu sohojogita goron, tara no dile noi. Bola de pore, tara ekkan ijin nidi. Ama hoda sunibatte hon egun no ejon, ami hicche eto lamba jebo. Tara to sen nei. Te se jonto manuchun bek guri jadon. Aro biseshoto sroddheyo Proggalongkar Bhante desonani manuchun to mone no pore. Hintu mone no pore je karon age. Manuchun ekka urbo urbo mon. E? Hodokkani haddo agede. Ekkore nigu jinis haba pore te sini sotto de sotto haba pore. Hodokkani haddo agede ekka ekka jemon homola. Ekka guri gole pura mon thai. Te hajor biji. Ire haba pore de na. Ei pujjo Proggalongkar Bhante desonaniyo. Toke mon di suno pore. Ar ta sara bujo hoda no hoi. Ta sinde guri garai. Edokke guri ekko manjor gyan buddhi, edokke guri ekko manjor achoron. Dole singuri te hotte, te sahojan gom noi. Tobe itan je hiju haju je beda hon bujo to na je. Te ei dhormo jatranot bana ekka songe kai roi de, mane bekkani dol oye. Ami lojjar hoda olode atta. Ekkun egottor oi ai, ekka Bhogoban pujo bondona guribo, se pore lojje. Tai bondona gocche sombhoboto 7:30 ot pujjo Bhogoban siyot bondona gocche. Bondona guri arai, ekka line-ot dari bacche jiye, goda horo hara, sirko bhante soromon, ila akkajo, akkajo, akkajo. Ego gotta se goda gotto ditte. Ida ta je, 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 je. Mor ekko pije mane ebar hoda elo. Sini lab no lagi. Aro hoyekjon olo ebar hoda elo. Igu lab no lagi. Ene sadi di ua don ne ji ojo. E dur hon ma suri te gari le to hokko lage. Se potore je hokke je lunge gi. Ani. Mane gongot. Tole se gongot pode pode mane tumi je sohojogita gojjon, sroddha janeyon. Ja hobar. Tobe ekkan jagat no gorone gojjon, hoyto tara hoyto madat no elo parapang siyen. Jemon Ramattun Modhya Bharat ejjon, Modhya Bharat Hudupi porjonto ekdagi ejjon, ekdagi Hudupittun Giledi porjonto singuri, mane por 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 baredi di gojjon. Te bana iyettun no jende, Lemosurittun sombhoboto no jende parapang. Mane prottek jagat potaka duri duri bahine bade manuj ejjon. Ejjon, hoyto hobor peye de ai. Te ei accha sale mui sini hobor no pang, mui no jang. Hobor peye de ai. Te hintu iyen bana amare no gorot. Are tumi je goror, iyen bana amare no gorot. Buddhore gorot. Dhormore gorotte. Songhore gorotte. Iben ekko bhante ijebe agonge ai. Hintu to mui je Buddhor protinidhi, dhormo protinidhi, songhor protinidhi. Ami olode ei je bhikkhu songho, Buddho protinidhi, dhormo protinidhi, songhor protinidhi. Tole ei bhante jodi, ekko bhante jodi no adong, je pode pode jodi ekko manuj utsaho uddipona degiyon, sroddha degiyon, siyen hoyto sekkoi noi. Ei jodi ekko bhante jemon boi no thei, ba jodi dijon boi thedong, tinjon boi thedong gom lagiloni, ucche uriloni, aro no hoile. Ar tumi jodi bana, iye kurbo suru jodi hoi no paro, mane ekko hole jodi tinjon, ekko hole sejjon, ekko hole pajjon boi theda, amaro hoyto gom no lage. Jemni amare dile tomar gom lage, temni tomar dile amar gom lage. Ekko iyot dhormo hoda de ja, hoi ja jar. Ek nombor mor dabiyan olode jara ahwayok committee goron goccho, ei onusthanor pore jahate ei jagan poriskar poricchonno gora oi. Indi polythene, indi bhat pele don, indi ton pele don, indi hagoj pele don, sen jate no oi. Sen tumi hi guri hibare goriba sen tumi bujo. Bana iyot noi. Gore doriyo, adamodo, doganodo je jinis age sat, se ekka tumi goccho. Hitte ami je nijer thani no degitte ai, jibanu je gurodon, balu hona je guror sijon no degi. Sekke ami class 7-ot sombhoboto je bajarot asara mili aul guri hejebo sigon sigon gurogune. Ekdin ye ama science master ji, ekko asara packet ano oi ho. Ani ane lab-ot jeinei je microscope tole bojei degoi, sodi hor ekka. O, ligi ligi don jibanu. Se hoite ha de. Iye ami jeni jeni thani. Amar jedokke poribesh, dhulabali somelloi, jibanu somodon doi. Se dhulabali osuk no otte hi duk. Te se jibanu loi osuk no otte hi duk. Te ami to amar porbo, tomar porbo to jalloi. Amar nejiya projonmo nejiya, tomar to amar projonmo. Te tomar projonmo tumi gom no tho. E? Sikka, dikke, jone, mane, jone, gom no tho. Gom sede bole sebhabe tarare poribesh gori tuli de puribo. Ei senotte yo se iyan dorkar. Bidesh grame dhon pebo. Hitte? Tara bekkani susringkhol guri goron. Ama sidi se gom no lage. Ami bekkune ege ege Indro, ege ege raja, ekko ekko sela. Mui ekko sela, mui ha hoda suni. Te ekko sela, te ha hoda suni. Hintu samorik bhasha hoide chain of command. Jemon army gun police gun jara dol lage de o. Te amar hitte dol no lage. Ami ekko ekko chain of command, jemon sena. Ei tractor-o sena ami hi hoide? Guri guri jai de o. To sekke se gariyan sole de ai. Te ekkan judi ekko judi iye judi uri jai goi, to se no sole ar. Thik se bhabe ami judi sedokke manamani gottong, te do oi ami ekko susringkhol oi patto. Te amar se dhormo do age, ami susringkhol bekti hijebe, jat hijebe porichoy di pari. Buddho do se sikkha diye, hintu ami hintu sin no mani. Oi je sin no pari. Ei je iye, Ramakrishna amolot iskulot, primary iskulot, soto sresto baneye. Idu ama ghore dore hoto din hoi guri CC camera lageyo. Ghorot dibe dine tala mari dibe, ar jini nirapod rai pari. Ghor dor nirapod rai pari no pari. Otoso Mizoram-ot idu hono banda jan, ei 19 salo pujjo Bonobhante soto sresto jodi gilun diye. Pore pade plastic toyon, ton pat toyon, bana boyem mui. Se pijedi jodi sele mane ama sidu gorom jodi hola pele se thebo ni? No thebo. Rajuli gami sele rajuli. Sekke sabo hara na hocche sagori elo. Eta thalen dibo. Ini hocche udi are thana no ile hi, hodo nile na hudu. Doran hola elo. Eta hola thebo moto no don. A kombore udine sadi laptop ekkan ar mobile hi hi loi jalo sorai. Sibe hoito onyo manuj oi pare. Te amar mujunge sedokke noi. Hoito porichito manuj hissu age. Sibe hi sedokke noi ja. Ei pele. Te ei se sikkegan amattun age do. Pori jinis no dhorana, pori jinis no lona, lub no gorana, hingse no gorana, oggen no gorana, ohongkar no gorana. Hintu ama dhormot age. Hintu no tha, ami bebohar no goranar karone, ami se obostha no tolar karone, ei amar bekti jibon, paribarik jibon, samajik jibon, ihokalo jibon, porokalo jibon, bek ussringkhol bisringkhol. Ikko do aro emon obosta, ei mobile-an loi ja hobar noi. Hoto po je borbad jadon, hoto ji je borbad jadon, hoto nek borbad jadon, hoto muk borbad jadon. Hijeni mui jodi ekkena ekkan dorkare phone gojjong. Tar nang sona ekko bidiyan, hobor pan, pujjo bonan de se sekkene mori rak. Homole homole ta mokko hile ni, ar kuhi bage hata hule na hudu mile loi. Etno sagar loi. Saijon jini, saijon jini, saijon loi. Ekka jada agoi, usi duje. Sini se hoda hocche, hocche bhante ekkana bujei dis hor. Ekka bujei dis, ekka hoi dis. Mane, oi te sotto de, accha, oi loge loge se mukku, ini mora tension unu, mora de hoi. Ibe sotto di, se nile bile bek bujei dibo. Ibe sotto di, thik age, mui tore di. Se nile nije bek bujei dibo. Aro sini sini bile, Tom tom na hi sale do? Sidi hi lana na bejal? Si edu haro bejal na, edu bisu nyoga. Abi ni go buro mile ki ka dal bejal, bone ko dal mile. Ta bode hudu bejal than hor, are edu bejal na hare hare. Ka aji badle gottu, bile dhormo gyan sara, iyo poro suge than sara. Accha, tumi ekhon to hon no sino amare, jara sino, ba jara dan do, ba jara dan no do, hon sino? Bile jingor huriye bhante, omuke tenga no dede, ebo dan norok purok hotte. Hon sino? Tabile te dan di te sok purok raja, hon sino ni? Igun olode hoyto bej siniba. Te tara oneke dan don, hoyto oneke dan don. Hoyto oneke gobon oye kala pani. Te jiyune gobon siyune hono di hoyeni. Sibe ekkan nek muk sudu bongso. Ibe tara dan sibe sattala building udo, hono di hoyeni. Je benne boro boyu, sabbe satta sukhita hontu. Muiyo hor, ei hor, tumiyo horo. Sekke judi odo do, ama ashirbad judi odo, tomar maganore judi odo, tole pittimit aro ki no thelun, oborun no thelun, ki bojoman no thelakkun. Hoda olode, te nijottun ekkan ejela. Purbo jonmo parami, bortoman prochesta, ar sotgurur upodes. Eni jodi thagi oi, tale more bade ashirbad gor, amare bade ashirbad gojje hoda hobo to na. Gai gai sini oi jebo. Ta haji, ta tumi majo ragembe, amattun baji tha poribo, tigi tha poribo, tigi thebatte jinije, baji thebatte jinije, bekkani lagibo, doctor lagibo, engineer lagibo, boiddo lagibo, ukil lagibo, DC lagibo, SP lagibo, daroga lagibo, kanungo lagibo, member lagibo, chairman lagibo, college-o mastor lagibo, college-o professor lagibo, school-o mastor lagibo, bekkun lagibo. Te se pottani jen jebatte je, se obosthan je, je amar jar jar mujongan, tattun dhoromore guri tola puribo. Mastor jodi gom on, satro jodi gom on, tole obo. Tobe primary mastor-une prai duo ala hoda hon. Bhante, ami to guru sora jidi. Arekbar ekjone hotte, te bole pojjai prak prathomik daitto. Ada oi silo dai. Bhante no honya kor. Sigon na. Gal hojora. Mona soba silo be. Ei sunda jodi lega diye bole. Toile so. Te hotte, mui hudu sange, bappo do morotto jibon jibar tagede, tenga poisa dibar tagede, nanan jaga nanan potto palon guri pai. Je pai, se pai goi. Te magun bappun, posa unta te haloi, ma bole tha. Te te Changmai hoi, mar gune bole po, puyor gune bole. Te ma bo jodi, onek ma hoyto sikkito agon, kintu eto socheton na. Onek ma sikkito theleyo, kintu hub socheton. Abar ekko buji, je ta siye buji. Te ami ar ki oi diya? Punyo bidire ekko ma bo, ekko utte utte gelo. Te jibonot siguri no gelo. Te ta bappo nang ole Sidi. Amar se buji oise Sidi. Ami idukko tar dor, boj, mojjola sor, omuk sor, somuk sor agon. Ono jonore tu sobdo no gore, kintu osikkito. Te osikkito ole hi obo? Ar hintu gunani age. Ekku, ikko to prai magon to prai sikkito oyon. Kintu onek somoy dega jai de, hoyto onek somoy ma bo hoyto jonmo hune bicche no gore, bappoi gore, sindi hoyto pogune jibone hoyto asbe pare. Onek somoy hoyto bappoi jonmo hune bicche gore, no gore, sindi hoyto asbe pare. Te senotte amattun ei ami mui hi udahoron do, ami je manuj ecche, siyen olode building tuli. Te building an do bana ittun gadele do hono puro sompunno noi. Aro siyen aro hi gora pore? Libe pore, plaster gora pore. Bana siyen do thum noi, siyen do dol no lage. Siyen puro hoi dol gotto gele libi labe plaster guri arai, aro hajar tenga lakh tenga hoi rong dibo. Tarpor te se rong gora dol lage. Thik seba ami tumiyo je manuj ecche, amar to mane se otito din punyo age. Tobe durbhagyo olode khela diye jadot, khela diye nijo jonne. Sound system. Tobe ekkan durbhagyo olode, arekkan je soubhagyoban olonge, ei khela diye jadot moddhe yo pujjo Bonobhante Mahapurush ami peye. Ibe ei jonmo nije jani janai buji pare, sali pare, mane manai, tar jonno sukhomoi guri sarthok gocche. Te je jinich peye goi, suk peye, bujje, sinni, sen amare, tomare sine pacche, jane pacche, bujei di pacche, pale pacche, aji gocche, hoto hosto gocche. Hintu je ama hacche tani sedokke, toma hacche tani sedokke. Bhante poribar pore, Ram acche, burora togole no pai, surora togole no pai, mach togole no pai, eto manuj sadhu oyonde. Ar boro manuj sagale siyen hono din hoyon ni. Bhante ecche hoite mui iye no gorim ar. Bono bero uguredi gadot Changma jin tiyo buji pani. Accha, oi ai. Je jekke mach mari bero oi pap guri aro se jibon jibar sale batti ai. Te se jagan badi tar hi mach debar jaga nei. Te mui honge, amattun suro dhormo nei hong. Jehetu suro dhormo nei, onek suro agede adame para ucchit no oi. Onek suro agede giri ucchit no oi. Te oi ai, te guri bhatti ai. Atte sot hite paro. Mui do lajange, sidi do bode ja pore. E madani guri jange, lajang. Lajange de, toile so. Ei se hi manuj ai de. Te, pujjo bono de hi hoi? Moi more tomai hoi no parim ar. O? Ei tar oi mane. Mane nirban oye. Tara dhormo hoi hono hissu dorkar nei. Ami jehetu haja agi, tumi jehetu haja ago, amar tomar dhormo hoi dorkar age. Tar poru, pujjo bono de hi hoi? Ega tani amar bujei debo. Ho, ei dan, puriyani ho. Ei dan uttor uttor sibijjo. Ei hitte je amar sugotte, je amar mongolotte hi hoide. Jemon, purbo sikkito manje pujjo Bonobhantere bhul bujon. Bonobhante hoi, sikkito ei norok poriba oi, iye pade oi, norok poriba oi. Te sini mone de tarare gobe. Accha, iyot jidukko ma baba agon, hono jone hoi pare mo pore ekbaro hoda no hoi. Ei, ekbare no parong, hono mai babe hoi pariba? Hono jone hoi patta na. Hokke hoda hoi, hokke goppu. Jekke pobo jiboi hono ekkan daitto dole dale no palai ba hono ham no gore, sekke goppo de. Itte se hamani jodi por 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 guri no jagoi, ta jibonot te hene guri, guri udibo. Iye to hoyto bohut mattor thei paro. Hon mattor hobe, mo satro ekkore no pide. Mo satro ekkore no pide, hon mattor hoi pare? Hono mattor no hobar. Hitte mattor de, mattor de hitte, satro de hitte. Jemon mui ekbar class 2 thagode, dui bole ama hena jodi sun, dari tola, moulovi jatiyo mattor, ene lega hub doro. Ek sore hene jane juni de. Ui dui, edu dui bole koi lege, mui lage ekka Ingreji dui dokke lage. Ede na hem geso. Te macche je mare har hobatte macche de no mare. Te ei sen judi maranor dara judi, sen judi mui suddo gorong, thik gorong, toile hatte lab, motte lab. Tomar hoda bad do na. Amar tulonai tumi Bonobhante to bohut duro. Ami to Bonobhante amar tole. Ebong je jagat Bonobhante no roi goi, se jagat Bonobhante sine dilloi. Bandarbanot Hansi. Mui Bonottun pela de, obosor moddhe duro se Bonottun pela de. Idu sidi jene jelo goi thandiyan. Begottun pela de parar sen obode. Sidu na ja to guri guri Changma lungode. Tara te kono rajon gocchi. Tara to mone hoide ibile ekka Changma bhante do jara guri geda. Sidu ek mo bhante to moi bhante do. Odo mane tara to ekko bhante Sirang bhante kore, uhon bor bhante do, ton bhante oi jai. Te sibe Bonoba, Bonoba made oi jai de, enta guri sibe ekbar diye. Te aro ekkan jagat gelonge, tara hobor no pande Bangladesh Changma bhante agon. Bangladesh Changma bhante agon te tara hobor no pan. Bandarban sodor sidu. Ei ama Bonoba dekko iye goi, sidu Singhobala ejon, Hamo ejon, ende gode tara sidu Hamo ejon, te tara hobor pande, o Bangladesh Changma bhante agon. Te ami hi guri maje hoide, jodi ba Changma jode, maje hoide na, Bonobhante thagode, jodi ba Changma jode, ami Bonobhante hakka bonna guri maje di. Maje uju jana jemon thega pudi jade. Maje ami je uri ye Changma je habong, ekkere heyo hobor, ek agol phan no pai bhante. Othoba hono haga duri jin. Hoyto bhante jin ko ekka hum mone prane kore, mon dibo. Boi pore. Bhante kayo. O, puchu, puchu. O, sale edokke duk ana di. Bhante jin ko lape jo ami, o. Tale ei je pore de bhante. Mane edokke duk pai, edokke suk oi. Edokke ko mane sotto soli pai. Sini ei je pore de. Tui tar ekka monojog. Othoba boi pore proti hole bhante hum mon di pore. Se ekka monojog. Te mui se somoi hong le bhante, ami hara guri je, te se jiban bhante began noi sissu guri rotte, se mor bhul noi. Ei satte hoyto more bhante oboda bhante oboda. Te mor jodi akkol thadi oi, mor jodi gyan thadi oi, ui poroborti se bhulan no gori, bhulan jodi no goro, attela motte lab. Ei pujjo Bonobhante hobede, igun sikkito oyon, ohongkar gotton, mod hadon, jua heladon, dhormo bije no gotton, ei sigun gobede. Mane sigun dole dale dhormo punyo gotton, pap punyo no goron, pap no goron, punyo goron, manje hoti no, sigun hono din Bonobhante no goron. Te ekbar ekko, ama muli jigun ekko, ei amar gotton, history gulo. Ta matro ji ekko, nangette. Iye bili, dhormo bile bicche no jai. Te bile bicche jai manobota. Te mui hongotte, mui honge, ama dhormot hon hoda nei. Sobbe sotta sugi dam do. Sotto na bana bile omuge dan de, te sugi ok, sugi dan de, sen do no obo. Sen do hor hor. Dekke no dekke hajor bek prani no hoda hotte no nei. Toile se dhormo bujhe na. Ei dokke jada de, to amattun dej diu thel sa, bajte bajte, jite bajte, jade guri, dole dale gora puribo de, ar bana porile no obo, porikka pass gorile no obo, bajte pass gorile no obo. Jot je sot tigi parigoi para, se babe dhormo robo. Aro jigun paron, varsity gottok, doctor gottok, engineer gottok, jigun sat no paron, sigun ado bidde sigun, ado bidde, ado bidde. Karon idu ami ja ham guri, bek Bangal majjhe guri, Changma manuj nei. To se tenga ami je tenga boisi tara hei dedon de o. Ta tumi aro ende ado bidde siye guribo. Elega do siye guribo, tar pore bajibatte, tibatte ado bidde siye guribo, tar pore dhormogano thik lage. Jai seta ta dhormogan mana guri, pala guribo, mani guri pariba dide, jeddur pare bini lekka pona guribar chesta guriba. Ar bini gun protte bini gun jidi baje Buddho dhormo songho gun soro guriba, Buddho dhormo soro guriba, sabbe satta sukhita hontu, koni murti bon gore, ebar jodi hai de, tole amar ekkani dol obo, dol obo, sudu punyo, sudu suk. Eta amar Shanti Dhormo Jatra ore uddesho gurinei, bhitti gurinei, tumi je ekkan birat uddog loiyo, ei tomar uddogor obossoi punyo oye, ebong obossoi ami bhikkhu songho tomar kritoggo, ebong iyen jate tomar ajibon thai, ebong ajibon tumi tomar bektigoto jibon, paribarik jibon, somajik jibon sugorok, ihokaler jibon sugorok, porokaler jibon sugorok, amar Parbotto Chottogram je hanahani, maramari, hingse hingsi, bekkuno monot moitri bhab jagi udok, moitri bhab jagi udine bekkune ekota boddho guri thei pari. Ekota boddho guri amar ekkan shokti, shokti jate sonchoy guri pari. Ei shokti darai jate Parbotto Chottogram shanti firi eje, goda Bangladesh shanti firi ejok, goda biswo shanti firi ejok, ebong ei punyo darai ami tumi ekdin bekkune porom suk nirbanor odhikari oi pari, ebong amar tomar punyo bhag pini pittimir bek poran bolan sugi odok, dugottun mukto odok honi thum guri dilo. Sadhu, sadhu, sadhu. Tale ho, ikkunu hoito. Ho, Bhante, Sangho, idang me danang, idang me silang, idang me punyang, asavakkhayavahang hotu, nibbanassa paccaya hotu me. Bhante Sangho, ami jara ecche, jara ei no paron, ei punyo darai bekkune nirapode, suge santiye thenei dhormogan dole maninei, palenei, bagi jibonan suge hadenei, ekdin ei dhormo loi nirban suge sugi oi pattong, ama punyo loi pittimir santi firi ejok, bek poran bolagun sugi odok, sugi odok, sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu. Bortoman punnarthigunore prothom bhante ibe di line, di line-e sej guribo. Di line, di line olode prothom bhante dagi mujungedi line-oi poredi.